Leyo mpilo ukuze uyiphile okanye wena ube ngumntu womoya, uba ngumntu ochongiweyo ngaba yimimoya nabantu abadala okanye uNkulunkulu. Umntu akafi, le nto kuthiwa ngumntu akafi, iba inyama lena ethi isweleke okanye yoyisakale kwizinto zomhlaba, eziba inyama ihoya izinto zomhlaba, eziba nezinto zomhlaba izinto zenyama, ane? Ngoba impilo isaqhubekeka, eziba ndisithi umntu akafi, yebo. So umzimba wakho kokwenu ulele, but umoya wakho ukwelamathongo, ukwelemimoya, yebo. Whittlesea Podcast. Masibulise ke kubabukeli beWhittlesea TV. Sinamkele ke kwisiqendu sethu sesibini seWhittlesea Podcast. Apha ecaleni kwami ke ngoku ndihlele noThongo Nkulu, kodwa ke andizukwenza i-introduction enintsi, ndenze into yoba ndinga-introduce into zomqala wam, uzasicacisela ngokwakhe into yobana ngaba ungubani kwaye ngowaphi. Masikwamkele ke kwesi siqendu sethu sokuqala sesibini seWhittlesea Podcast. Ndawucela ke uzazise kubabukeli beWhittlesea TV uba ungubani kwaye uhlala phi. Nkosi bawo, siyabulela uba nisifikele, nizohlala nathi sixoxeni. Sicamagushe, sithokoze, siyakhuleka emakhosini, sikhuleke kubantu abadala, sikhuleke kubantu bonke abasibukeleyo kwiindawo ngeendawo, kwiimvama ngeemvama. Sibulela nakuthi bahlale basibukele kule ndawo yethu sikuyo. NdinguThongo Nkulu, ndingumntu womoya, ndihlala eMadakeni e-D38 kwaThongo Nkulu. Apha ke ekhaya singabantu bomoya, ndisi-spiritual teacher, ndingumfundisi womoya wemvelo, ndisi-spiritual therapist and ndi-spiritual healer. So sisebenza ngokomoya, yonke into esiyenzayo apha ekhayeni siyenza ngokomoya. So ndicinga ya lo introduction e-right ngaleyo ndlela, ngaphandleni uba unemibuzo ke bawo. Okay. Uba ndikuve kakuhle, uthi ungumntu womoya. Ingaba mhlawumbi kumntu obukeleyo phaa ungathi mhlawumbi umntu womoya ngumntu onjani? Chosi bawo. Umntu womoya ke ngumntu othi aphile impilo ngokomoya. Uyiphila njani impilo ngokomoya? Ngumntu oye aphume kwizinto zehlabathi, izinto ezenziwa ngabantu ezomhlaba okanye ezasemhlabeni, aphile impilo yokomoya. Impilo enjani yokomoya? Impilo efana nokuthandaza, nokunxulumana nemimoya. Impilo yokuthi unxulumana noThixo, unxulumana nabantu abadala. So leyo mpilo ukuze uyiphile okanye wena ube ngumntu womoya, uba ngumntu ochongiweyo ngaba yimimoya nabantu abadala okanye uNkulunkulu. So ke ngoku ekuhambeni kwakho uye uyekelele kwizinto zehlabathi, wohluke kwabanye abantu ngoba wena uphila impilo yakwamoya. Uphila ngokuthi ube ngcwele, ube pure, uyeke izinto ezifana nezijolo, izinto ezifana negroove, sentsho izinto ezenziwa ngabantu. Ezenziwa ngabantu emhlabeni. Uyayibona ke bawo. So loo nto ukuze ube kanti nawe uthi ungumntu womoya, awuvele nje uthi ungumntu womoya. Impilo lo uyiphilayo funeka ibe kanti nyhani ungumntu ozinikelayo ezintweni zakwamoya ezibe sendizikhankanyile, zokuthi uhlale uthandaza, uhlale uhamba iindawo ezingcwele, yebo, kwenzela nawe ube ngcwele, like ijeni ende. Bawo, ndicinga ya, ndingabe ndiphela apho. Okay. Now uba ndizawuzama ke nokuza phaa kwi-perception yabantu when it comes to umoya. Uthi mos umntu womoya kumaxesha amaninzi udla ngoba ngumntu ochongiweyo imimoya okanye ngabantu abadala. Now xa sizawuza kakuhle mhlawumbi sithi abantu abadala ngabantu abangasekhoyo. Okay, now njengoba ungumntu ochongiweyo ke ngabantu abadala, ingaba mhlawumbi izinto ezizidla ngothethwa ke ngabantu kuthiwa umntu xa efile ufile. Now kukho ezaa zinto kuthiwa usetyenziswa njani ngabantu abangasekhoyo. So ingaba mhlawumbi xa kusithiwa Yile nto leyo yinto yentakatho okanye yobumnyama. Uzive njani wena personally when it comes to ezo zinto zinjalo, kuthiwe kusetyenziswa imimoya okanye yinto yezinto zokuthakatha? Ncwele bawo. Personally, njengoba ndingumuntu omoya, andiye ndikhubeke mna, ngoba xa izinto zenyama zisiza awuzihoyi ngenyama, uzihoya ngokomoya. Uye utyhilelwe okanye wombulelwe ngendlela abantu abathi benza izinto ngazo nezinto abathi bazithethe. So wena xa ungumntu omoya, umntu xa ethetha uye uyive le nto ayithetha uba isuka phi, ibhekisa phi, isingisele phi. So xa ifika kum ayifiki ndikhubekise mna, ifika indibonise izinto ezinjalo uba lo mntu ucinga kanjani, izinto uzijonge njani, because sinale nto uba we all differ kwi-level of perspective and understanding, yabo. So umntu nomntu une-perspective yakhe, but ishiyane i-perspective ngokwe-levels. So kule nto yokuthi usetyenziswa njani ngabantu abadala, abantu abafayo bathi babhubhile, into ezinjalo, yabona, iinkolelo zabantu ezinjalo. Xa ungumntu omoya uye ube neengcaciso oye ube nazo, ndingathi mhlawumbi ezibhetere, ngoba uyatyhilelwa, uyombulelwa uba kwenzekani, umntu omdala uye abuye njani kwilizwe lasemhlabeni, abuye azochonga umntu, uyayibona into ezinjalo. So nalapho uba singajula apho okanye sizawuthi masiqhuba, ilena mhlambe ndisacacisa nje uba ndiziva njani personally. So uba singangena apho ndicacise uba okay, inoba iye yenzeke njani loo nto, yebo, ngoba abantu abadala sisihlonipho, mininzi imimoya ekhona ephila around thina, mininzi imimoya yendalo, yebo, mininzi imimoya yemvelo. Ukuva abantu bathi universal spirits, imimoya yemvelo, then kubekho imimoya yendalo yalapha emhlabeni. Umzekelo uba entabeni kukho imimoya ephila phaa, yebo. So nabantu abadala xa beye kwele mimoya bafikela kuloo mimoya injalo, then kubekho indlela abathi baphile ngayo nabo kwelo lizwe lomoya emathongweni. So ndawukhululwa nguwe ke uba singene kuloo nto, uba nomntu omdala nje bathi ufile then ubuya kanjani emhlabeni, like sentsho uba ndicacise, yebo. Ba. I think ibikhona into ibifuna into yoba kwanditsho kwasexesha uzana kakuhle uba kudla ngoba kuthi kukho umntu omdala ongasekhoyo, uye abuye azophila ke ngoku kuwe ngaphakathi. Ingaba mhlawumbi ke xa unosingenela nzulu okanye usithele tsuphi into yobana ngaba umntu omdala, umntu ongasekhoyo ubuya njani azophila kuwe phakathi wena mntu uphilayo? Ncwele bawo. Mandiqale ngokuthi ke xa ungumntu womoya uye u-understand uba umntu akafi, le nto kuthiwa ngumntu akafi, iba inyama lena ethi isweleke okanye yoyisakale kwizinto zomhlaba, eziba inyama ihoya izinto zomhlaba, eziba nezinto zomhlaba izinto zenyama, ane? Then umntu lo, le nto siyibonayo thina sithi ngumntu, lo mzimba, i-container econtaine imimoya. Umzekelo, umntu uyawufika ene-personalities ezininzi okanye ii-characters ezininzi, but lo mzimba umnye, yebo. So ndiza kule nto yokuthi umntu xa kusithiwa ufile okanye ubhubhile, siyihloniphe ke naleyo uba umntu kuthiwa uswelekile. Umntu ngokomoya okanye ngokolwazi lwemvelo, umntu akafi okanye akasweleki. Nditsho njani? Xa ulele uyaphupha. Siyawahlula ke namaphupha nethongo, ikhona into ekuthiwa lithongo. Xa ulele kuthiwa uthongile, uvuke nale nto kuthiwa liphupha. Mandiyibeke njalo abantu ngendlela abayizingayo uba umntu uyaphupha, ne, but siye siyohlule thina iphupha nethongo, yebo. So xa iliphupha zizinto othi nje busebenze emini, uphinde uthi mawulele ziphinde ke zanto ubuzenze emini, okanye into ubuyicinga emini uphinde uyiphinde, yabo. Umzekelo, like into engena message evela emathongweni okanye kubantu abadala okanye kwimimoya. Then xa ulele uthonge, kulapho wena umoya wakho uya kwelamathongo, uya kweli lizwe lemimoya, uye kwelamathongo, uzofika phana uboniswe izinto ngezinto, ubabone abantu abadala naba bephila le mpilo abayiphilayo, ngoba impilo isaqhubekeka, as uba ndisithi umntu akafi, yebo. So umzimba wakho kokwenu ulele, but umoya wakho kwelamathongo, kwelemimoya, yebo, because awuyi ngokwenyama kwelemimoya, uya ngokomoya. So umntu kuyenzeka uba asweleke, mhlawumbi kuthiwa akavukanga, ulele akavuka, kuthiwa uswelekile. Laa mntu akaswelekanga, qha akabuyelanga emzimbeni lo wakhe. Yebo, uye wahlala kwelamathongo. Yile nto sithi thina umntu, umzekelo, umntu xa ebhubhile asiye sikhale sizile kwantu, uyabo. Kwinkolo yakwantu yakudala, before kuvele ezinye iinkolo bazingenelela, umntu asibe simzilela, sibe silila. Umntu uyalila kube kubuhlungu enyameni, kodwa umntu wakamoya akafane alile, ngoba siyayiqonda uba akamkanga lo mntu, umke kweli lenyama, siphinde simbone kweli lenyama, uye kwele mimoya, ngoba akabuyelanga kweli lomhlaba. So umzimba mhlawumbi yingozi okanye ulele ngesigulo, woyisakala umzimba uba aphinde a-contain lo moya okanye le mimoya ibiphila kulo mzimba. So ke ngoku lo mntu lowo ahlale kwele mimoya. Napha kukho ii-processes ke zakhona. Abantu abombulelwa ngokwemimoya bazawu-understanda ezo zinto. Khona ezinye information ezingafuneka uba sizisasaze kwi-public, ngoba kwaloo information iliphinde abantu bangakwazi uyi-comprehenda, then bayi-interprete wrong, then siphinde sigxekane ngezinto esingazi-understandi, ngoba uye wanika abantu ulwazi bengamelanga balinikiwe, ngoba abantu bekumele ukuthi balinikelwe lwazi nabo ngebevuka nalo, umzekelo, yabo, ngebelityhilelo. So ndize kule nto uba umntu omdala uza njani kulo wam umzimba, mna mntu uphila kwelo mhlaba, azondisebenzisa xa ephana okanye kube phaa abantu bomoya kwilizwe lemimoya. Umzekelo, ile nto masiyithetha into siye sijule, iyaba ngathi mhlawumbi ndibale kumbuzo, afune ndibuye umva ane. Umntana ukuze abe khona emhlabeni uqala ku-discusswe phaa kwele mimoya uba ube khona emhlabeni. So u-exista kwele mimoya ungekabikho apha kwi-physical world. Then apha kwi-physical world ukuze ube khona kuzawujonga abantu abanee-characteristics abazifunayo bazokwazi u-containa lo moya wakho ungumntana kwele mimoya. Kulapho kuzodibana intombi nomfana, bakwazi ukuthi bazise umntana emhlabeni. Lo mntana bamzise emhlabeni uza kuzawuzalwa umntana sekade ekhona, yebo, kwele mimoya, then aphile lo mntana. So ndiza kule nto ukuthi imimoya iza njani emntwini iziphile. Laa mntana nje bebekhethekile, bemnyulile phaa kwele mimoya, bebesazi uba uzokwenzani kulo mhlaba, yabo. So xa efika akahambi yedwa lo mntana. Xa efika apha emhlabeni uzofika azalwe, anikwe igama lalapha emhlabeni, abe enalo lakwamoya, abe nabo abazali abaza nabo, abogogo nomkhulu abasithetha ngabo, yane. So bafike naye emhlabeni, akhule lo mntana. Nje bekhula lo mntana uhamba nabantu abadala. So kulo mbuzo uthi umuntu, abantu abangasekhoyo baza njani baphile kulo muntu, then bamsebenzise lo mzimba, uyabo. Lento benisithi sibuye umfa, lo mzimba ukhethiwe ukuthi bazawusebenzisa wona lo mzimba abantu abadala, bakwazi ukwenza lento kumele ukuthi yenziwe apha emhlabeni, yebo. So nje wena ungumuntu awuzazi mos, uzele wakhuliswa ngalendlela sikhuliswa ngayo, wothuke somdala ubona abantu abadala abakusebenzisayo, uma ngabe kuthena abantu badala bezondisebenzisa bekade bephila impilo zabo bona bengazenze into kumele bezenze. Kungoba abemhlabeni sidibana nezinto esizenza ngokwethu, yabo, i-organization, inkolo, intoni, zikhona izinto esizenza ngokwethu, then sizilibale thina basingobani. Umzekelo, yonke into yazi ngawe uyixelelwe, igama lakho lixelelwe esikolweni, waxelelwa le nto uyaziyo ixelelwe, but your inner self yona izazi uba ingubani, izothini, i-purpose yayo apha emhlabeni izothini, yebona ba. So ukuze uyazi loo nto udinga umoya lona wena onguye nale mimoya ohamba nayo ikukhumbuze uba ungubani. Kulapho kuvela khona izinto ezinjengokuthi unabantu abadala, uyathwasa, yebo, into ezinjalo ba. Mandingagabadeli kwenzela ubuze mhlawumbi if ndiye ndaphambili kakhulu. Okay. Now, uba ndikuva kakuhle okanye xa sesiqhubekeka mos abantu abadala baphila kubantu abanomoya, okay, kubantu bomoya, and then kube khona abantu sithi ngamagqirha, kube khona nabantu esithi zizangoma. So ingaba yintoni umahluko phakathi mhlambi komthandazeli, umprofeti, igqirha kwakunye nesangoma? Ingaba kuphila abantu abadala kwezo ntlanga zoyi-3 okanye kwaba bantu bobathathu? Yeah. Ncwele bawo. Ngumbuzo omhle lo, umbuzo omhle, and ndicinga futhi ubhida abantu abaninzi, kanye mandithi ezo ndlela zokuphila zibhida abantu abaninzi. Ubusithi umoya, abantu abadala baphila kumuntu onomoya. Ndingathanda ukuthi abantu abadala baphila kuthi sonke. Eziba ndisitsho uba umntana xa ezalwa akahambi yedwa, uhamba nabantu abadala. Sonke apha ehlabathini singabantu bomoya. Ane? But ke ngoku kukungaziqondi kwethu uba singabantu bomoya. Then xa ungumntu omoya itsho uba uligqirha, ungumthandazeli, nguyintoni? Thina we are spiritual beings as thina zi-persons, yabo. So wonke umuntu emhlabeni unabantu abadala bakokwabo. Abazali bakho bahamba nawe, ookhokho bakho bahamba nawe. Noba ungumntu nje mhlawumbi uthi awulogqirha ngomthandazo, ane? Now masizongena kulezi ndlela zokuphila buthetha ngazo, igqirha, isangoma, umthandazeli, umprofeti, zininzi kaziphelelanga apho. Zizipho ezi, lubizo, ane? Ezinto sigqibo zibala. Besithi wonke umuntu uphila nabantu abadala, wonke umuntu ungumuntu omoya, but kube ke siphila kwelomhlaba siye singaziqondi uba singabantu bomoya, ane? Fine. Umuntu lona ophiwe isipho soba beligqirha kanye onobizo loba ligqirha, loba sisangoma, loba ngumthandazi, loba ngumprofeti, yena uye akhunjuzwe ba hayi kaloku wena awungwalapha emhlabeni, awungomhlaba, awungomntu womhlaba, ungumntu womoya. So yiloo nto ke azothi umuntu onezo zipho athi ndingumntu womoya, ngoba uyaziqonda, yabo. Not that abanye abangabo abantu bomoya, yabo. Just ukuthi yena uyaziqonda uba ndingumntu womoya ngoba ndihamba nabantu abadala, ndiphathiswe amandla wokwenza izinto ezithizeni, yabo. So ngabantu abanezipho abo ugqibo bakhankanya, ngabantu abanobizo. Now bohluka njani aba bantu? Oligqirha, osisangoma, umthandazi nomprofeti. Kule mimoya sithetha ngayo buyakhumbula nditsho ndathi kukho eyendalo, kukho eyemvelo, njalo njalo, mininzi eminye asiye siyiveze kwi-public, yabo. Then kukho abantu abadala. Bonke abantu bahamba nabantu abadala, ane? Bonke. Then kwahluka ntoni? Kwahluka isipho umuntu asiphathisweyo, kwahluka amandla umuntu awaphathisweyo, kwahluka indlela asebenza ngayo, kwahluka indlela anxulumana ngayo nemimoya, kwehluka indlela azoba nobudlelwane ngayo apha emhlabeni nabantu abalapha emhlabeni, ane? Then igqirha ngumntu lowo oye athwase atyintwaso yobugqirha. Ubugqirha yinto yakwaXhosa, i-cultural, ihamba ngee-traditions zakwaXhosa. So lo mntu lowo ngumntu aye akhethwe efemelini. Then kukho iindidi ngeendidi, ndizawuqala apha ebugqirheni. Kukho iindidi ngeendidi zamagqirha, ane? Khona igqirha elizawunyanga ifemeli qha, ifemeli yalo qha. Akazuhamba enyaka kungena abantu. Ngumntu ozokwazi amasiko walapha ekhaya. Ifemeli nefemeli inalo igqirha lekhaya. Umntana lo wathi onyulwe anikwe ulwazi. Le nto bendithi alinikwa nabani na ulwazi. So ubugqi eziba eligqirha, ubugqi yinzululwazi yendalo. Xa umuntu esithi unobugqi, itsho ukuthi unenzululwazi, uza kuxela uba yazi uyakwazi uthatha into ethile wenze into ethile ngayo. Uyabo? Uyakwazi uthatha isityalo esithile wenze into ethile ngaso. Uyabo? So kukho elo gqirha lekhaya. Kubekho, ndizothi ligqirha ngoba xa bemnyanga baye bathi uligqirha okanye naye athi uligqirha. Umntu lona akhethwe yifemeli uba anyange abantu bakokwabo aba bahambe emhlabeni benamatyala. Uzothi uzobizwa, lubizo, bayambiza bathi mntanam siyakucela usenzele oku noku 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 noku, emveni koko sakunika ezi zinto uzifunayo, yabo. Ngoba intlahla yethu ke ikwizinyanya, kubantu abadala iintlahla zethu, yabo. So lo mntu lowo uye ahambe bangathi ligqirha, le ndithi sizawuthi ligqirha, le nto zindidi ngeendidi zobugqirha. Uye ahambe indlela yentwaso apho anyanga abantu bakokwabo. Omnye umzekelo, masithi umakhulu wakhe kwamele ukuthi wathwasela ubugqirha, zange athwase, wabaleka waze watshaba, njalo njalo. Kumele ke ngoku xa befika kwelamathongo banamatyala, ento ongazange uzenze apha emhlabeni zibuye zifunwe ke ngaphambili. Lana kuthiwa sebenza kakuhle apha kwenzela ulungise ubomi bakho xa ufika ezulwini. Emathongweni, yabo. So if awusebenzanga apha, wenzanga into okuthiwa zenze, xa ufika emathongweni ziyafuneka ezaa nto. Kulapho ubuya uze ebantwaneni, unkqonkqoze, "Mntanam, ndicela wenze oku noku nokwenzela ndizophila," yabo. So ukhona umuntu onjalo ongenwa ngabantu abadala, bamthwasise. Okay, which explains le nto yoba ufike besithi abantu kukho into ekuthiwa le nto uba abantwana abancinci fumanise uba bayathwasa, uba kuthwasa nabantwana ngoku, teenage, ntontoni, into ezinjalo. So laa nto yabalekwa ngumntu omdala, hence ngoku izowulandukela emntaneni. Some of them. Ile nto bendithi bahlukile aba bantu. Abantwana ufika bayi-4 bayathwasa bonke, but abafani. Abanye zizinto zabalekwa ngookhokho babo, abanye kumele bethwase vele. Intwaso ayina age, bafuneka ube nangaphi. Ukhumbule ndithe xa uziswe emhlabeni kugqityiwe uba uzele ntoni emhlabeni. Ayinanto kwenza uba emhlabeni funeka ube nangaphi ukuze uthwale uxanduva uzabe uliphathisiwe, yabo. So uye uthwase. So bakhona abantwana abanjalo bethwasa bebancinci ngoba kwabaleka ookhokho babo, babaleka intwaso. So iyafuneka ngoba laa purpose babeyithunyiwe kumele yenzekile. Abanye zii-reincarnate, laa khokho nguye lubuyileyo, not that lo mntana mncinci. A-a, ukhokho ubuyile uzokwenza izilungiso, so kumele ayothwasa ke ngoku, aye kuloo ndlu ephehlweni, angene aphehlwe, anyange abo bantu bakokwabo. Uzofika omnye kuthiwa wayeligqirha, ngoku uyekile. Kaloku wayephilisa abantu bakokwabo. Then bathi, "Qhubeke wena, yenza kwakho. Usihoyile thina, le nto zange siyenze usenzele, then siyakublessa ke ngoku, yenza kwakho. Ufuna ukuba into, hayi, ndifuna ukwenza so basebenzele kuloo nto abantu abadala, bakublessa." Ncwele. So ndibale elaa gqirha lekhaya, ndabale eli gqirha linyanga abantu bakokwalo. Eli lekhaya lona lizawuba ligqirha kodwa enza izinto zalapha ekhaya, yabo. Ufumaniseka amasiko, intoni le nje uba bendisitsho, nokuinterpreta amaphupha, ibe nguye. Ufika kuyiwa kubani xa kuvukwa ekuseni, wonke umntu uya kuloo mntu, yabo. Xesha elininzi kudala ke yayingookhokho, abantu abadala, ufike besebeqinile, yabo, because kuyazilwa ke ebugqirheni, kubizo nakwisipho. Ligqirha eli lekhaya, ligqirha eli linyanga abantu bakokwalo, then angabi ligqirha, angasebenzi lo mntu lowo, yabo. Then ibe ligqirha lokunyanga abantu, is either inyanga ingingqi, i-community la ahlala kuyo, ukubheka phi phi, yabo. Abantu ngabantu basuke kwindawo ngendawo baze kuye, yebo. So lowo lelo nagqirha ke sithi ligqirha elityintwaso, ligqirha elizawuhlala iligqirha ubomi bakhe bonke. Ayiyekwa laa nto, angeke uyiyeke. I-purpose yakho ezele apha emhlabeni, yebo. So apho kulapho ndicinga abantu abaninzi babhideka khona, ngoba baninzi abantu banxiba iintsimbi kuthiwa ngamagqirha, okanye bathwasa kuthiwa ngamagqirha, but abaziqondi uba ndileliphi mna igqirha. Yebo. Then lo mntu lowo ngulona ke yena abenezipho okanye amandla wokunyanga abantu ngemithi, ahlolela abantu. Xa befuna iindaba baye kuye, abanike iindaba zabo. Xa begula abantu aye abanyange ngoba uyinyangi, yebo. Then kube khona igqirha lomoya, eziba bendisithi singabantu bomoya. Some of us angeke siye phehlweni, yabo. Nam njengoba ndingumuntu womoya andiyiphehlweni, then ndihamba namagqirha kwabo bantu badala. Njengoba bendisitsho, khona abathwasa bagqiba. Ukhokho wam wathwasa wagqiba ngexesha lakhe. Xa efika ahlala kum, uhlala ngolwazi ke ngoku, ngeknowledge, ngewisdom, ngezinto sentsho wayezenza, ndizawuzenza mna, yabo. It's not safe uba ndihambe ndisithi ndiligqirha publicly, because amagqirha azandibetha, athi, "Iphi into ethile? Iphi into ethile? Into ethile uyenzile, awuyenzanga?" yabo. Because akho sidingo ndiyihambe intwaso okanye nditye intwaso abe umntu endihamba naye wayitya wayigqiba intwaso, yabo. So xa efika kum ufika ngobugqirha, ngobugqi. Then ndinobugqi, andilogqirha, ndinobugqi, ndikwazi ukwenza izinto ezenziwa ngamagqirha ndingazange ndathwasa. Bathi abantu, "Uyenza njani ungazange uthwase?" Ngoba ayingobantu bomoya, so into ekamoya bazuyi-understand, yebo. That's why kukho ii-questions abantu basoloko bezibuza, even abantu ngeke ba-understand ekuhlaleni, ngoba ayingabantu bomoya. Ngumntu omoya ozothi xa ekujongile ivele le nto yakho, because umntu womoya xa ejonge umntu uyamscana, kuvela abantu ahamba nabo, kuvele indlela aphila ngayo nento ayiphathisiweyo, yebo. Okay ke, ndicinga mandime apho ngobugqirha. Andizungena nzulu ebugqirheni because into yamagqirha, azuxela abantu into yamagqirha. Yabo, namagqirha awazixela sentshwa, ngeke behlale bathi bugqirha senza oku noku noku. No, le nto yenziwa kwii-socials now, ebugqirheni kuyenziwa, ayenziwa loo nto, yimfihlakalo kaloku leya. Kaloku sithwasa sonke ngoxa senza loo nto. Yabo, by the way, sizothwasa sonke, but sabe sithwasisa ubugqirha ke ngoku kwii-socials, yabo, but sonke siyathwasa. Nawe umhlekazi uyathwasa, wonke umntu uyathwasa, umntu nomntu unenkenkwe yakhe. Ndizawuza nalapho, so ndingene kubungoma, isangoma. Ndicinga apha ebugqirheni ndishiyele nje into ezincinci. Isangoma ke ngumntu ofana negqirha, napha ento endigqibozibala ngapha ziyenzeka apha kubungoma, uba sisangoma sekhaya, njalo njalo, yabo. Umntu ke ngoku onobungoma, yile nto ezinye izinto endizishiyele ngapha ezifanayo ndizazi-eda. So yabo, umntu onobungoma naye ngumntu onabantu abadala. Bendithe ngapha ebugqirha i-culture yamaXhosa, noba ungaseAmerika noba ungaphi, uba uphethwe ngabantu abadala abafuna utya intwaso yecamagu, bubugqirha obo. Intwaso yecamagu, noba ungaphi, baza kufikela abantu abadala, uzawugoduka. Angeke uthwase intwaso yecamagu kwenye indawo, ithwasela kokwenu, and baza kubonisa iintlanti zokhokho. Uzawuhamba xa uligqirha lekhaya, uligqirha lekacamagu, uzohamba zonke iindawo ezi ookhokho bakho babehlala kuzo, noba bebehlala ezilalini zaphi kungekabikho ezi systems zeengingqi. Mhlawumbi babehlala ezintabeni, uzosiwa kulaa ndawo yentaba, kulaa ndawo babehlala kuyo, uyocamagusha phaa, yebo. Same applies nalapha ebungomeni. So noba ungaphi, ubungoma ke yintwaso yesiNguni, yintwaso kaThokoza, kabantu bathokoza gogo, thokoza mkhulu, yeah. So bona yintwaso yobuNguni, bathi abantu yesiZulu, mna ndithanda ukuthi yesiNguni, yebo, because sityebile isiNguni. Xa sithi sisiZulu siyayilimita. Intwaso yesiNguni, abo bantu bathwala inyongo ke bona, siyababona bathwala inyongo, banxiba into ezibomvu, then ngapha kwaXhosa banxiba into ezimhlophe. Yeah, and then yeah, ndizawudlula, uzawubuyela apho ufuna ubuza khona ke bawo. Ndize kumprofeti. Umprofeti ke ngumntu ohamba nabantu abadala. Lo mntu lowo yena uyakhethwa naye, aphiwe isipho sokubona. Umprofeti apha esintwini yimboni. Ubuprofeti ligama elivele neenkolo ezifikileyo, yebo, yimboni kwantu. Umuntu okuthiwa ngumprofeti umuntu obona esemncinci, esakhula uyabona, and ke abantu bayiconfuse nobugqirha, yabo, because abajule emoyeni. Even namagqirha akhona ngoku abasajule emoyeni, like bangene bayikhangele into ngobunjalo bayo, yabo. So le nto sesifumana ingxaki, abantu abathwasa angamelanga abathwasa. Umprofeti akathwasi ke yena ke. Igqirha litya intwaso, isangoma sitya intwaso, umprofeti akatyi intwaso. Uyathwasa, uthwasa intwaso yakhe yakwamoya, akatyi intwaso yobugqirha, akathwasi bugqirha, akathwaseli ubungoma. So utya intwaso yakhe eyakwamoya. Lo mntu uphiwe ngokomoya, as uba igqirha li-traditional lona, lilapha esintwini, liza kuxela ngesintu uba no, umntana xa ekhula ukhula, so funeka umthini, umntana oyintombi funeka umthini xa kwistage esithile, yabo. Ngabantu abanikwa lo lwazi ke amagqirha nezangoma, edibenise nesintu nendlela yokuphila apha esintwini, yebo, banikwa elo lwazi, banobugqi, banobungoma. So umprofeti yena into ayinikiweyo limehlo lesithathu, ba abone. Kuyashiyana ke nobuprofeti ngokwe-levels, ngokokwemimoya ekwambethe, because kukho abantu abadala abahamba nawe, then kubekho imimoya le ikwambethe, ifika nezipho nayo. So umprofeti bambalwa abanikwa ezo zipho zokubona ngabantu bakokwabo, like izinyanya, babambalwa ane. Ingenzeka xa uphiwa ngukhokho wakho mhlawumbi isipho sokuprofeta, kube naye wayiprofeta, but yena wayiprofeta njani? Because kwakho umoya wendalo, wemvelo owayemembethe. Lo moya wayemnceda okanye wayempha amandla ukuthi abone. Lo moya wayemphathela izindaba, athi ehleli kuthethwa apha endlebeni uba uMr Mduba apha unje nanje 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 nanje. So nje bendikujongile, eyahlebeza ngapha ke ngoku umuntu omdala. Kanje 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 kanje, yabo. Hayi, andithethi ngawe ba, sindenza umzekelo. So lo mntu lowo ke uphiwe ngokomoya because usebenza ngemimoya. Akenzi izinto zesintu ukuze anxulumane nesipho sakhe okanye aphakamise isipho sakhe. Ewe, amasiko uyawenza awomoya, uthetha ngesipho, angawenza amasiko akokwabo, but awesipho sakhe uwenza amasiko anga atyhilelwa wona, uba uzuvuka uye emanzini uyokwenza oku noku noku noku, uthathe into ethile nethile uyisebenzise, uzokhuphula isithunywa, uzokhuphula umoya, yabo, kwenzela sihlale si-active, kwenzela umoya wakho uhlale uphezulu, uzokwazi ubona iindaba zabantu. Ubone kukho umprofethi obona iindaba zekhaya, yabo, ibuhambelana nangapho. Kukho umprofethi obona iindaba zokuhlala zabantu nje, athi kumele uze kuye kuza kuprofethi, okanye kumele most yabo babasezicaweni abaprofethi. Kube kumprofethi obona izinto zehlabathi, abone into ezakwenzeka eAmerica, abone into ezakwenzeka eChina, abone izinto ezakwenzeka in future. Imboni leyo ikhona, imboni enjalo, imboni ephezulu ke kwezinye. Lento kuyashiyana ngokwezigaba. Uyakwazi kumprofethi xa eqala aprofethe nje, then eleke ekhule emoyeni, ephakamisa umoya wakhe ade afikelele kule level endithetha ngayo, uba uboniswe izinto ezizakwenzeka ehlabathini, yabo. Is then into enye ngumthandazi. Nakumthandazi, umthandazi nabantu abadala, and then bambalwa abantu abangabathandazi more than ezezinye iingqibo zibala, because umthandazi iba ngumuntu onemimoya emininzi, ane ewe. Then nje benemimoya emininzi nje, ukhokhelwa yimimoya yemvelo more than izinyanya, more than i-ancestral spirits. Ukhokhelwa universal spirits yena more than abantu bakokwabo. Abantu bakokwabo bakhona kuba bazomfundisa indlela yokunxulumana nemimoya yemvelo, ngoba ka-understand kaloku ne-language aka-understand. Xa sithetha nge-language, sithetha ngoku-interpret weather. Yebo, afumane message from interpret weather, interprete isibane, ixesha. Axa ejonga ixesha, ixesha lithetha naye, eza numbers ziyaphindaphinda. Iyenzeka nakwabanye loo nto ne, but xa isenzeka loo mntu makaziqonde uba unomoya wemvelo, yabo. So umoya wemvelo usebenzisa nantoni na ukuze anxulumane nawe. So umthandazi nomprofeti bafana ngokuthi bona basebenza noba kuphi. Ukusebenza ukuthi oh, bendithe umprofeti ubona apha before ningene ekusebenzeni. Umthandazi yena uphiwe apha ezandleni, because uyathandaza, ubeka into izandla, uyibeka izandla into, ayixelele uba mayenzeni, yenze loo nto. Umntu uyamthandazela, kwenzeke loo nto. Uba umntu unengxaki, unentloko, uyambeka isandla, amcelele, then kwenzeke loo nto. So abathandazi zizithunywa zikaNkulunkulu. Lo mntu uthunyiwe ba aze apha emhlabeni azokukhuphula abantu, azophakamisa abantu, azovuselela abantu. Ayinanto kwenza nobuhlanga, ayinanto kwenza nafemeli, ayinanto kwenza nabantu, uwedwa nje. Ewe, zonke ezijeni umuntu uyazimela geqe ane, kodwa kwabanye kuyafuneka uba ifemeli ibe khona, kunyanzelekile, like ubugqirha nobungoma, yebo. Then umthandazi unoba uphi, sentsho ungakhulela eChina, ubungwala apha eSouth Africa, uzabenza ubuthandazi bakho, ukhule phaa, wenze into zakho, uphelele ube ngumthandazi, because ugcotywe usemncinci. Uthwasa nje bukhulu, uyathwasa wena, uyathwasiswa yile mimoya, yebo. Awubi phantsi komntu, same applies umprofeti, awubi phantsi komntu, awubi nagobela. Yebo. Uba ke kuyenzeka kube nogobela, ile ndithi sinezipho ezininzi, then mhlawumbe ungumthandazi but unogobela. Umzekelo, apha ekhaya sinabantwana bakamoya, yebo, bangabathandazi, bohlukile ngezipho, yebo, siyabathwasisa. So kungoba kutheni, zininzi izizathu, mandishiye kwenzela ukwazi ubuza nezinye izinto, singagqibi i-content, kuzawumane ubuza. Okay, ndike ndakuva, ndifuna ureflecta kule nto ubuke wathetha nangoNkulunkulu, uba ndikuve kakuhle. Uthe abathandazi zilantuku bafane ngathi zizithunywa zikalantuku zikaNkulunkulu, but ke ngoku I think mhlawumbi ingaba obvious kwi-audience loo nto leyo, uba obvious abathandazi bazizithunywa zikaNkulunkulu. Mandiye phaa ke ngoku ubugqirha nobusangoma. Ingaba ithini involvement ke kaThixo phakathi kwabo bantu bayi-two, igqirha kunye nesangoma? Ncele bawo. Ukhona uThixo. Ezi zipho banazo kungoba uThixo ubaphile ezo zipho, ane. So xa ngisithi umthandazo sisithunywa sikaNkulunkulu, andi lo ntetha ayigxeki ezi zinye izipho, ane, just ukuthi bendithe kaloku is cultural, yabo. So esasipho uyasinika, but siza nobani, usiphathiswa ngobani, yabo, ngabantu abadala, ngoba kwantu xa sinqula through izinyanya. Yabo, sinqula kwizinyanya, sicele konke, sibulele konke. Izinyanya nazo ziyasicelela ngokwezigaba ngezigaba ze levels zempilo, yabo, ngokwenyama nangokomoya. Yayibona ke. So ukuphendula kakuhle, uNkulunkulu ukhona kubo bonke, ubathumile bonke abantwana, yabo, uba benza izinto emhlabeni, but ebugqirheni kuza okhokho, uthuma okhokho uNkulunkulu babaze bazokugayida, bazokukhulisa ngalendlela kumele ube yiyo emhlabeni. So uzohlala unabantu abadala wena kokoko, yabo. So lo ngumthandazi, yena usisithunywa yena. Ubuqu bakhe. Ubuqu bakhe. Le ndithi bambalwa abantu abangabathandazi, abanye banezipho zokuthandaza babe bengengaba abathandazi ngokwe zathi title okanye ngokwexanduva. Umthandazo umuntu onikwe ixanduva, yena ukhula ungumthandazi, akazuphila njengabanye abantwana. Yabo, so abanye bangazenza izinto, bazenze, lifike ubizo luthini. Xa ungumthandazo usemncinci, ubonakala umncinci, yonke into yakho mani soloko ubona uba nabantu bakhala ngawe, lo mntana ungathi uspecial. Yabo, ufike noba imiba yi-5 endlini, kukhethwa igama lakho, ubani ningamthini, ubani angahlukanyezwa. So noba ufika phi, apho ufika khona uba kukhanya. Nodathi abanye bubumnyama, bubushilo uba kuthiwa xa usenza abantu abadala nobumnyama, a-a, ukukhanya kwakho kokokuthi wena akukho sidingo uba ube sendumbeni ukuze ukhanye okanye ukhanyise okanye ukhanyisele umntu. Uhamba ungumntu apho unyathela khona, yabo, ukukhanya. Ile nto ungeke umbone umthandazi esenza izinto zehlabathi exesheni elininzi. If uyazenza kube sakhula, but apha yakhona uzawuba ngumntu ozihlalela engcwele njengenza izinto zehlabathi, yabo. So angazenza mhlawumbi nimbone umntu kuthiwa ngumthandazi esenza izinto zehlabathi usakhula, usathwasa naye, cause ukushiya into zehlabathi uziqhelile akululanga, yabo. So ukuphendula kule nto yesithunywa sikaNkulunkulu, kungoba yena usisithunywa yena, luxanduva lakhe, yabo, more than uba sisipho, aluxanduva. Yabo, kunyanzelekile uba abe ngalaa ndlela, ethanda engathandi, noba ngabaleka athi uyajikeleza, ayibalekeki, ngoba le nto uyiyo, awuyamke. Akho laa nto uba yho wamkele ubizo lwakho, hayi, uyiyo. Nendlela ocinga ngayo, noba uziqondi wena, but indlela soloko unosizi, ucingela abantu. Ungagxothwa wena emsebenzini, ube kungagxothwa mna, kube kumoshe wena. Xa ungxoliswa mna ndingavumi ungxoliswe, umthandazo lo ngumntu ongenaxesha lokuthi yena uyaluza or kwenzakalani, because uyazazi akaluzi into, zinto zomhlaba ezi, yabo, akazisebenzisi ixesha elininzi. Uba bezisebenzisa bezokwazi atshele naye, yabo, tata ngcwele ba. Okay, ndike ndakuva usithi ubuthe uzawubuyela kuloo nto leyo, uthe umntu, wonke umntu unenkenkqe yakhe. Ingaba mhlawumbi ubuthe uthini xa usitsho, yintoni inkenkqe kuqala? Eligama ke ndiye ndalisebenzisa, ligama elisetyenziswayo ukubika umuntu ogulayo okanye mandithi onengulo, ndingathi ogulayo, ngoba umuntu ogulayo uyakwazi ukugula umuntu ngefever, agule ngento onengulo, ane. So apha ekuhlala ndingathi mhlawumbi ilanguage yesingingqi, kodwa ke nabanye abantu bazawutsho xa benolwazi ngeli gama, kodwa ligama elibika umuntu onengulo, ane. Ingulo leyo eyintoni? Isintu simnandi ke, kuba intetho nentetho ithetha into ezininzi, igama negama leentsingiselo ezininzi, ane. Then wonke umuntu unengulo yakhe, ngoba khumbule ndithe we are spiritual beings, singabantu bomoya, size emhlabeni sizokwenzana. So yingulo yakho le nto uzoyenza apha, yabo, yile izokhabana nezinto zemhlaba. Mase ivuka le ngulo yakho, le nto kuthiwa yinkenkqe, because ingathi yinto evukayo, ngathi uyephambana, ubona izinto ezingabonwayo, yabo, into ezinjalo. So yile nto sithi yinkenkqe. Kwabanye ke ayiveli ngokuthi babone izinto ezingabonwayo, like amagqirha nabathandazi nabaprofeti, ezibabe nisithi sonke siyathwasa. Wena mhlawumbi uzawuba ne-depression, ungarealize uba why okanye uthi utyhola into ethile yiyo kwenze wa-depressed. Mhlawumbi uthola isijolo, okanye umtshato uphelile, okanye umsebenzi uphelile, sentsho izinto umuntu ubunayo imkile, then be depressed. No, i-point whereby kufika intwaso khona eyakho yokuthi usuke kule ndawo uhleli kuyo, ucinga bekumele ukuthi uhleli kuyo, u-elevate, yabo. So ukhona umuntu asuswe endaweni, angasuki ngoba akakholelwa kumathongo, akakholelwa kubantu abadala. Bamfikele emathongweni, bembonisa uba suka kule ndawo, yeka loo mntu naye, le partner unayo, angafuni. Then xa isuswa, isuswa kakubi. Phofu isuswa kakubi ngoba kudala uxelelwa, but ke mase kumele usukile, nizoxabana bengathi nifakwe isichitho. Naxa mhlawumbi uyohlola, kuthiwa ewe, ninesichitho, ibingeso sichitho esenziwe ngumntu, senziwa ngabantu bakokwenu. Uthi xa udibana nalo mntu, mhlawumbi wena uthi uma udibana nalo mntu ningavani, abone umuntu angamthandi, yabo, into enjalo, ngoba uyasuswa. So niza kule nto uba sithwasa sonke njani. Intwaso khange sitsho uba yintoni intwaso. Apho besizothi siyi-understand intwaso, it's a process of becoming, yabo, le nto kumele ube yiyo, lo mntu kumele ube nguye. So sonke sizapha emhlabeni, sithathe konke kwenzeka emhlabeni, sizilibale singobani. So xa kumele ube ngulo mntu kumele ube nguye, intwaso iyafika. In fact, ukhula intwaso, because intwaso is a process of becoming. Uqala ube sesuswini, ubuye ube ngumntana, ube lusana, ube ngumntana, ube ngumfana, ube yikwekwe, ube yikwekwe, ube ngumfana, ube yindoda, njalo njalo, uyolibala ixhego. Yintwaso leyo, because yi-process yokukhula, i-process of becoming, i-process yokufunda. Xa kusithiwa uyothwasa, uyofunda. Yebo, so sonke siyathwasa and kuzawuthwaswa kule ndima yenkenqe ke yabantu bomoya, sonke sizawuthwasa. Lento kuthiwa kuthwasa abantu abaninzi, wonke umuntu kunalamabhayi, wonke umuntu, hey, baleqa into ezikude kunabo. No, lixesha lokuthi sivuke, sibe siphila impilo bemele ukuthi siyayiphila, ngoba izibani sitsho kwafika inkolo, kwafika abantu, sa-oppresswa, kwanzima kwanjalo, so salahlekelwa neengcambu zethu. Ndingambuza umuntu ngoku othi uyindoda, ndithi isilawu sakweni sinjani, angasazi. Imaki, before ubuze lo mbuzo onjalo, uthi isintoni isilawu? Kanye ubulawo. Ubulawo, okay. Ndicinga uba mhlawumbi nam ndibubhideka ke ngoku. Khawucacisele uba yintoni ubulawo. Le nto, ezinye izinto mhlawumbi sawungena kwenye podcast elandelayo, kodwa ke ndizathi fahla kube sendiyithintile, because ndifuna ugqibezela ebe ndiyithetha. Ubulawo ke ngumthi kanye liyeza kanye ingcambu, noba ke ibizwa njani ngokwe-language zethu. Enye into esibhidayo lulwimi, zii-terms, into ebangela uba ngathi ziyalahleka, sibe sithetha into eyi-one. So ubulawu ngulo mandithi liyeza elisetyenziswa ekhayeni. Ikhaya nekhaya linomthwalo, as uba bendisitsho, ikhaya nekhaya linegqirha lalo. Ibuyela kuloo nto uba ikhaya nekhaya linemithi yalo. Imithi esebenzela wena ayindisebenzeli mna, even though sigula into eyi-one. So ubulawu ngulo mthi othi ube khona ekhayeni ukunxulumana nabantu abadala. Buyaphehla ebhekileni, bukubona xa kukho umcimbi kuphehla ibhekile, ibhekile eneyeza iphuma ugwebu. Bubulawu obuya, zindidi ngendidi ke ubulawu, kunamagama ngamagama, kukho buhlobo, kukho bobomvu, njalo njalo, yabo. Asizungena apho ngoku, mhlawumbi ngenye imini, but ke buye buphehlwe, kuphahlwe. Xa kusithiwa kuyaphahlwa, kuyofika amaXhosa bathi into yokuphahla bayazi, yiyo leyo. Xa ubethe babulawu, uthetha, unqula, ukunqula kukuphahla, unqula. So ungumntu ongutata, kumele ubulawu kokwenu fuze buyabazi uba yintoni, bobuphi, bunjani, ngoba ukuze xa senza imicimbi, naxa usuke esuthwini, umzekelo, kufuneka udibane nobulawu bakokwenu. Xa uye emsebenzini, udibana nobulawu bakokwenu. Xa wenza umcimbi, usila, udibana into nento yenza ubulawu bakokwenu bukhona pha. Ukuthi namhlanje kaloku imizi yethu, yile nto ithi salahlekelwa bubuntu bethu, yile nto nentwaso singasayi-understand uba xa umntu uyathwasa, yho, uzibizela into ekude, hayi, uyaxoka lo, i-fashion, yabo, into ezinjalo. Ngoba amakhaya awasenazintlanti, awasenazinkundla, awasena-structure uba yinkulu, yintoni, yintoni, azisekho ezona. Yile nto ndithi fuze uba uyabazi ubulawu xa uyindoda. So uzobazi njani? Ngentwaso eyiphi? Le yobudoda. Fuze uba kwintwaso yobudoda uyayifundiswa loo nto, because buyadingeka xa uyokoluka okanye xa ubuya, kanye xa sele uqhuba ke njengoba uyindoda, buyadingeka. Kulapho mhlawumbi ixhego lakho lizawuhlala nawe phantsi likubonise into zekhaya, ngoba ngoku yindoda, likwabele ke ngoku, yabo. Ndenza umzekelo, but asisenamaxhego, sikhuliswa ngoomama bebodwa, yabo, into ezinjalo. So ezinye izinto ufika ziyaphixana, ziyadibana. That's why zigxekana, singazi-understand izinto, sesizithonga. Yho mama, ndithonge, ndibethe ibhekile. Yho, hayi, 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 yintwaso, iyabalekwa, yabo. Kanti abantu abadala baxela le nto, ungaphangeli nje kuba awuconnectanga nathi, awuconnecti nathi. Siyazama ukuza kuwe but asikwazi. Mhlawumbi kukho isimnyama, mhlawumbi kukho isichitho, akho sidingo nokuya egqirheni. Bethu ubulawo bakokwenu, babize, uzithuthe, basondele. Neziduko ndiyacinga zilahlekile ngoku, silahlekile, azisazi uba masizibize njani. Ewe, yabo, ndiza kuloo nto yokuthi sisezothwasa ngoba kumele sizazile singobani. Yebo, so sonke sawuthwasa, nongathi singamagqirha noba ingathi sizinto, no, sibuyela, ndingathi sibuyele ezingcambini ncam, but kuphakama abantu abadala bezosikhumbuza, bezosifundisa. That's why sithi siyathwasa sonke, yebo. So sisezothwasa sonke. Abantu abadala bazawude batsho bona uba hayi, kwanele, mhlawumbi kule kwanele. Yenye into ke, amagama ayathetha, ayathetha. Iziba ndikrweca, ndikuthetha ngoba igama liyathetha. Ungabuza abazali bakho kwakutheni kuze kuthiwa ngukwanele. Yonke into nento inomoya phakathi nesiyenzayo, yabo. Uba ndikhankanya uba kukho igqirha lekhaya, kukho iyeza lekhaya, kukho amagama la ndithi ayathetha. Kulapho sizawutsho imizi yakuthi ime. Ungahamba ujikeleze kule mizi sihlala kuyo, abukho buhlanti, abukho, abubonakali noba bundawo. Kodwa sithi thina sikholelwa kwizinyanya, izinyanya sihamba nazo, zihleli phi apha ekhaya? Khandikhomba apho zikhona apha ekhaya. And most of the time bokhiwa mhlawumbi ngemithi ethile xa kuzawusetyenziswa, xa kugqiba usebenza ufuna sibe sephinde kuqokelela noba yintoni, and ayenziwa loo nto ke inkundleni. Inkundla ngumsamo, le nda umrhawula, kuthiwa umrhawula, le ndawo yamagqirha apho basebenzela khona. Ndiyatsho, ewe, ndiyatsho umrhawula. Then kubekho umsamo, kulapho kuthiwa abathandazi, abaprofeti basebenza, because zohlukile nezo ndawo basebenza kuzo, yabo. Ezo ndawo zinabantu abadala, not that abantu abadala abekho kwezinye iindawo, no, uye ubalungiselele indawo apho bazohlala khona, because ngabantu abadala. Awuzukwenza unothanda kwindlu yonke, yabo. Uzokwenza unothanda kwindlu yonke, then kho laa ndawo bathi i-altar ke ngesilungu, laa ndawo uthandazela kuyo, yabo. So ifana nenkundla, indawo enjalo inkundla, indawo ukuthi abantu abadala bahlaliswe khona, indlu yabo, yabo. Kukho indlu kagogo, kwindlu kamkhulu. Indlu kamkhulu yile ke ngoku le nto inkundla, yabo. Indlu kagogo ngulaa ndlu ufika kuhlala khona ugogo nabantwana. Kudala ke kwakunjalo, ugogo wayehlala nabantwana, umkhulu unendlu yakhe, ugogo unendlu yakhe, yabo. Zazisohlule ezo zindlu, yabo. So nangoku indlu, that's why xa kusiliwe ufika kukho laa ndawo kubekwa kuyo umphanda, yabo. Ewe, ngumrhawulo wekhaya, sothi ngumsamo wekhaya, because ngoku sesino-four room, kanti kudala yayiyodwa laa ndlu, mhlawumbi inguronda iyodwa, kwenzelwe kuyo loo micimbi. Then imicimbi ethile iyokwenziwa enkundleni, yabo, kulapho abantu abadala bangeniswa khona, bafakwe ekhayeni. Ubukhuve ukuthi abantu abadala bayangeniswa, bafakwe ekhayeni, bafakwa kuleyo ndlu inkundla. Bendisithi ubungajikeleza apho uzawubona izindlu azinayo loo nto. Then namhlanje xa senza imicimbi, sicinga senza imicimbi kanti siyawaste. Ufike kubiyelwa ngongoku, hayi unganyathela apha, lo mama kangeni apha, yabo, into ezinjalo. So thina xa sihleli sibukela ezo nto siyabona uba yho, silimele, ngoba into zenziwa ngabantu abadala, bayenzela thina abantwana. But wena mntana xa utyhilelwe uyabonisa uba eyi, konakele ngale ndlela senza ngayo. Yile nto ke ngoku sizothini, sizothwasa, ngoba siyathini, siyakhutshulwa, siyafundiswa. So sonke sawuthi sawubaninzi apha, sinxiba amabhayi, sinxiba iintsimbi, sinxiba amajazi, sinxibe konke, ngoba kumele abantu abadala baphakame bazosifundisa ngezinto zekhaya, ngezinto zesintu, ngezinto zesizwe. Yayibona ba. So yonke le process yentwaso ingabe ivela kubani? Iyakwazi into yobana ngabe ingaveli kuwo wena mntu wayo, izovela komnye umntu abonise into yobana ngaba wena ufanele uba uhamba indlela elo hlobo, elo hlobo, nolu hlobo, nolu hlobo. Utsho Wena ubone ba mna. Wena fanele uba fanele uba mhlawumbi uligqirha okanye sisangoma okanye uyilaa nto, awuzange sitsho uba ayizange ikhe ivele kuwe. Ncwele bawo, ewe, ipossible loo nto leyo, iyenzeka, but ayithi wena hambothwasa. Wena xa uxelela uba wena uneentsimbi, ndibona iintsimbi, kuligqirha, uyintontoni, like kundiprofet uba uzothwasa kanje nakanje, ayitsho uba mna mandiyothwasa. Mna ndizawuthwasa mhla ifika kum. Ukhumbule ndithe xa ubona improfet, xa ebona, ubona izinto ezikude. Uyakwazi uyibona into ezakwenzeka ngo-2027, wena uzawuba ligqirha ngo-2027, okanye izawuphakama ngelaa xesha le calling yakho, okanye ifowuni yakho izawuringa ngelaa xesha yoba uyosabela. So laa mntu uyakwazi uyibona loo nto. Even ile ndithi xa umntu ekujongile ahletyezelwe uba lo mntu nje nanje nanje, in future kuzawuba so, ngoDisemba uzabe so. So laa mntu uyakudlulisela ngomoya, uyakudlulisela imessage, akakuthumi. But abantu sebekhona ke bayasithuma, thwasa, thwasa, uzawuba sengozini, thwasa, thwasa, yabo, bafake ifear ebantwaneni. Ndizothi ngumntana wonke umntu ke, so bafake ifear ebantwaneni, umntu aqheke intloko angazazi, kuthiwa athathe inkenkqe, le nto into zakho zimosheka, le nto ungesanamsebenzi, le nto kokunje nanje, yabo. Then kumele uthathe intwaso, kumele uthathe intsimbi. Ayithi laa nto wena xa uphuma phaa kule ndawo ubuhlolelwa kuyo, kule ndawo okanye lo mntu le nto ebekuxela yona, uphume ubaleke uyothwasa. A-a, wena okwakho uyahamba uyothandaza, uyophahla, uxele bantu abadala ubabulaba, ungena phaa, phehla ibhekile kwenu, bantu abadala, ndidibene nomakhosi kanye naloo mntu othi mna ndinje nanje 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 nanje, ingaba yinyani loo nto na? Ukuba yiyo, ndicela ivele kum izinto zam, zingaveli komnye umntu. And ayitsho uba azizuphinde zivele komnye umntu, but uyazicelela uba cela nawe zivele kuwe, abantu bangathethi izinto ngawe wena ongazazi. Ongazazi. Yabo, uphahla, then izovela ngexesha emele ivele ngayo. Bayakwazi uthula bahambe nawe abantu abadala ubomi bakho, but bakubonisa isign qha uzazi uba zezentwaso, le intwaso yakho uzazibona nje isign uba mna ndi-different, qha uyazi uba zii-symptoms zokuthi, not symptoms, ii-signs zokuthi wena unabantu abadala okanye unesipho, yabo. So soloko sikhona eso sipho, inqabile athi umntu andisazi, awukho aware, because xa inokukhumbuza mhlawumbi loo mprofeti athi awukhube nje, awukhube nje, uthi mawulele ebusuku ubone into enje, okanye uthi mawulele ungakwazi ulala, okanye uvuka umanzi, okanye yabo, into ngezinto ezingaqapheleki, mhlawumbi awuphuphi, kuvaleke amaphupho. But zikhona isimo, umntu ayingomaphupho odwa amxela uba uyathwasa, yabo. Iza kulaa nto ndithi umntu xa emele athwasa uzazi yena. Bangakuprofetha bathini, bahamba udibana nabantu kwindawo ke, ndidibana nabantu ke mos since ndisebenza ngabantu, athi umntu yho kudala ndangapha eKapa ndaxela uba ndinentsimbi nangapho, ndaxela uba ndinentsimbi nangapho, njalo njalo, yabo, but yena ayikakayiveli kuye. So mna ndithi hlala, phahla wena qha, thandaza, and suyingxamela nawe cause ayikaveli. Wena kokwakho kukuyogezwa, ugeze kulaa nto kuthiwa uyageza, ugeze ngemithi, ugeza ngezinto ekugezwa ngazo, abantu abaphiwe izipho zokugeza abantu, okanye ugeza ngobulawu bakokwenu, uyabenza ubuzo abantu abadala bakho ba apha ekhaya sibenza njani, uhlambe, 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 ufuthe, uphalaze ngabo, ubutye, uphehle, uphehle, uyitye. Ayonto yabantu abangamagqirha loo nto. Uphehle, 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 utye ibulawu bakokwenu, baza kufikele ngethongo, bakuxela ubundawoni ebomini, yebo. Uba le nto asiyeza, baza kuxelela futhi uba injani le ntsimbi uyiphuphayo, yeyantoni. Ayitsho uba xa imhlophe kacamaka, hayi, bakuxelela. Uyakwazi uba ngumthandazo unxiba iintsimbi ingathi uligqirha. Ndike ndakuva ke ngoku ubuke wathetha, I think ibi nalo ibingabathandazeli okanye nguprofeti abo busithi bakhe bathwase nabo. Ingabe yabe intwase nje uba ndikuve kakuhle, ubuthe ayingobantu bafane baye ezintumbeni okanye bathwase bathini bona, kodwa xa ke bathwase wathi uzawungena ke kuyo, qha ke wathi uyikhona le nto busayicacisa. So awunosulandukela nje phaa uba bathwasa njani bona abaprofeti? Ngcwele bawo. Umprofeti, umthandazi ngabantu bomoya, as babe ndisitsho uba ngabantu abongamele zii-universal spirits, amen. Imimoya yemvelo, uzobava bathi unesithunywa. Most yabo bendithe abaprofeti babasezicaweni, amen. Then abarealize bona uba bayathwasa, ngoba umntu uziyele ecaweni ayo. Ayokhonza, enze le nto enziwe ecaweni, ane laa moya uphaa kuye uphila phaa ecaweni. Yabo, as uba umntana othwasela ubugqirha aye kwagobela wakhe, bambethele igubu, bamfundise izinto ezenziwa phaa ecaweni. Umntu ongumoya, umntu womoya uyathwasa xa ephaa ecaweni, kuba intwaso kukufunda. It's a process of becoming. So xa ephaa, awuzazi mos xa ecaweni bungumprofethi, but uzophuma ungumprofethi, yebo. So xa uphaa, ndizawuthetha ngecawa ndiphinde ndibuyele kwamoya nesintu, yebo, kuba yinto eyenzekayo ecaweni. Xa uphaa ecaweni, uya kukho le nto ikusapha ecaweni kuqala. Yintoni likusapha ecaweni? Yintoni likukhethisele le cawa uyikhethileyo kweecawa ezininzi kangaka? But uthi ndikhetha ekwesi, ziyafana, because ziyakwazi uba iziyoni eziyi-100 but zohlukile, kodwa ikhona le uyikhethayo. Ningadibana nezinye kwi-conference, still usafuna le yakho. Yintoni likusapha? So abantu kube bengayi-understand imimoya, baye bathwase kanjalo, ufike bevukelwa yimimoya xa besezicaweni, kanti umoya wakho uyaphila, uyakhula ude ugqabhuke. Ukugqabhuka ke kukuthi uziveze uba yintoni lena kahle kahle ibikade ikuhlupha, yabo. So ndibuyele kwintwaso. Xa ndicacisa intwaso yakwamoya, intwaso yakamoya yenzeka kanje, ngoba unabantu abadala bayakufikela ngamathongo, bakufikele ngeendlela zonke. Ixesha elininzi abaveli ngokwabo xa unengulo yakwamoya, because abanalaa nto uba uthi, "Hayi, ngugogo ubani ondinika into ethile," yabo, exesheni elininzi, but ethongweni. But abo bantu okanye ezo zithunywa, abagogo, abantu abadala, xa behleli kumthandazeli okanye kumprofethi, bahlala bembonisa uba sithi sikhona, sifuna oku noku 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 noku. So i-most yabantu le nto balahlekile, abathongi, abathini, most babasecaweni, then bazibhaqe sebeprofetha ezicaweni, bekhule sebebona izinto, yabo. But xa siyitsala phantsi ke, ndicacisa le ntwaso yakamoya, umntu wakwamoya uba nabantu abadala bamkhombise indlela ayiyo. Baza andizuthi bamgulisa, but yena imzimba uzogula, because le energy, lo moya ulapha kuwo, lo mzimba awumelani nayo lo moya, yabo. So ufuna ntoni lo mntu? Ufuna ukuthi agezwe naye kuqala, ahlanjululwe, yabo, so that inyama ibe sikoni, lo moya uhlale kakuhle ke ngoku kuye. Then uziveza. Uziveza njani? Apha ekhaya ke, kube bendisithi uba siyathwasisa, abantu abadala bayavela, baphakame, bathethe nje bendithetha nawe. Athethe ugogo wakho, azibike ungubani, usuka kweliphi icala, kulo tata, kulo mama, ufuna ntoni kuwe, yabo, into ezinjalo, noba uligqirha, noba uyintoni, but as long nabantu abadala bayavela ngaphambili, yabo. So intwaso yona yakamoya nje, buyibuza uba intwaso nje yona, ndingayicacisa ke, because yiyo exaka abantu abaninzi. Abantu abaninzi nje bebethwasa njengabantu bomoya abaninzi, bambalwa abathwasela ubugqirha, ekumele bathwasele ubugqirha. Bambalwa, but abathwasayo ngoku bathwasa ubugqirha, i-most yabo, kungoba abantu abawu-understand umoya. Baxa bebona umoya emntaneni, bamthwasise isigqirha. As uba ndisithi umthandazeli uyakwazi ukufaka iintsimbi eziba zifakwa ngabantu abathwasela ubugqirha, yebo. So umntu wakwamoya xa evelelwa ngabantu abadala, bafuna izinto abazifunayo kuye. Bafuna iintambo, abe neentambo, bafuna iintsimbi, bafuna amabhayi, amahiya, bafune amadaki, bafuna anything, amajazi, amaroko, iziphika zanisherele ezaa picture, uyabona, ukwenzela nizixhome nazo xa nithetha. Ijazi, iroko, isiphika, nelento, iintambo neentsimbi ngemibala ngemibala, yane kwahluka ngokwezithunywa uhamba nazo, ngokwendawo apho wena uthatha khona amandla, entabeni, ehlathini, emilanjeni, emadameni, ezingxangxasini, yonke indawo eyindalo. Umntu wakwamoya uthwasa ngendalo, uthwasiswa yindalo. Xa uhlele endlini, ayikhona, uzomane ugula, umane uphupha, ubona into zabantu nje, glimpse, umane uva mhlawumbi abantu abathethayo okanye uphupha abantu abadala, but uzophupha ezi ndawo ndizibikayo ziyindalo, upha okanye uhamba nabantu abathile, njalo njalo, yabo. So umntu wakamoya intwaso yakhe ihamba nendalo. Uvakasha kwezi ndawo kakhulu, uyothandaza, uyothandaza, uyophahla, uyothandaza, uyophahla, uyakhula ke ngokomoya. Then enye nenye iye ivele, cause siyohluka. Yile ndithi ngeke ndithi uthwasa kanje, ah. Omnye kuzovela kuthiwa makayenze ibhekile yakokwabo enjani njani, ufake into ethile nethile, njalo njalo, yabo. So umuntu ongumthandazi nomuntu ongumprofeti baninzi, zininzi ezi zipho eziba ndisitsho. Ukhona umnxulumanisi, ukhona umuntu umnxulumanisi wabantu abangasekhoyo. Ufumaniseka yena qho ubona abantu abangasekhoyo, abantu abadala. Uba ufikile kokwenu uzawubona izinyanya zakokwenu zithethe naye, zixela uba zicela ntoni kuni. Ibuyela kulaa nto ububuza uba umntu uyakwazi ubona into zakho wena ungekaziboni. Yile nto ithi kukho izinto ezisivalelayo nathi uba singakwazi unxulumana nabantu bakuthi. So laa mntu ikhethiweyo, iphiweyo esaa sipho sokuthi anxulumane nemimoya nabantu abangasekhoyo, xa idibana nawe uyakwazi ubabona abantu bakokwenu, bamfikele bathethe naye, sicela uthi emntaneni wethu kanje nakanje nakanje nakanje, yabo. Sisipho sakhe laa nto. Apha khoyo nje soze angababona abantu abadala abangasekhoyo, yabo. Kubekho umntu otolikela imimoya nje, behleli apha imimoya iyathetha nje, besithetha iyathetha imimoya, bayathetha abantu abadala, but asibeva. Kubekho umntu onesipho sokuva, uyeva uba naku kuthiwa, azothi bathi abantu abadala uzuthi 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 uzuthi, uyayibona into enjalo. So yile ndithi intwaso yakamoya ke intwaso enjalo. Le ntwaso ayidingi, as uba bendikhankanyile umthandazi nomprofeti uba basebenza naphi na, intwaso yakamoya ayidingi inkundla kokwenu, abantu bakokwenu, a-a, ngoba yeyomoya, umoya uyazenzela, yebo. But wena uhamba nabantu bakokwenu vele abaza kufundisa le language, bakunxulumanise nalo moya. Kulapho uzokubona uphupha ugogo esithi yiye entabeni, yiye emanzini, ufike uthandaze phaa. Xa uthandaza phaa unxiba ijazi elithile, unxibe ihiye elithile, ufake into ezithile, kwenzela laa moya usondele kuzo nxulumana nawe, yabo. Uba ungumoya ozelwe nawo uzokhuphuka. Yilaa nto ufika bebhodla bezamla abantu bakwamoya, yabo. Then uba ngumoya ozoyodibana nawo kule ndawo uzinze kuwo, uzokwehla ahlale kuwe. Le nto funeka ube nento oyambathayo, ahlale ke ngoku lo moya kuwe, yabo. Uyahlala kodwa ahambe nawe noba wembethanga, yabo. Ezi zinto sizinxitywayo singazenzi ngathi zizo ezi ezenza ukuthi sibe namandla okuphilisa. A-a, sinamandla okuphilisa, just ukuthi zii-requirements from imimoya okanye from abantu abadala uba nxiba ijazi elithile, nxiba ihiye elithile, faka intsimbi ethile, faka intambo ethile. So abantu bakwamoya intwaso yabo yile nto ithi yinto ehamba nomoya nje, ayixhelisi, ayenzisi imicimbi, yabo. Umcimbi wona ungawenza xa kumele, umzekelo mhlawumbi uhlanganise imimoya yakho, then ufane wenze umcimbi kokwenu othile ethile, okanye unxiba ijazi elithile obukade ulithongile, bakuxelela uba eli jazi kuze ulinxibe uze ubize abantu, wenze into ethile, upheke ukutya okuthile nokuthile, yebo. So ndiyacinga ndingaphela nalapho, ngoba ezinye izinto xa uyicacisa ingase uyicacise iyodwa, yebo, yeah. So uzamane ubuza, but ke nalapho asizugqiba yonke into ngemini enye. Now kukho ke ngoku kule ndawo yokuzihlamba okanye yokuziklinza, mhlawumbi njengoba usitsho uba njengoba ingaveli apha kuwe le nto yakho funeka uyenzile, funeka mhlawumbi uzihlambe okanye usetsho uba uyoziklinza, uyophahla, wenze yonke loo nto leyo. Uba ndikuve kakuhle, ndikuve usithi uya kumntu okuphiweyo, oyiphiweyo le nto yokugeza. Ingaba mhlawumbi umntu yena ubuqu bakhe akanokwazi ukuzilanduka, kuthiwe mhlawumbi uyazigezela ngokwakhe, ngaphandleni ke ukuba abantu abaninzi abawazi amalanduka. Abuthe intoni na negama lo mthi wakokwenu? Ubulawo. Ubulawo bakumakwabo uba buphi okanye bunjani. So ayikho enye indlela ethile mhlawumbi umntu anozihlamba ngayo okanye anozigeza ngayo? Nxele bawo, zininzi iindlela umntu anozigeza ngazo okanye azihlambe ngazo, ane? Nalapho ukuze uzazi uzazazelaphi. So yilaa nto ufika kuyiwe ebantwini, yebo, ngoba thina sisenalo ulwazi emakhaya. Yile nto ithi ngokomthetho ezinye izinto asiziyeli emagqirheni. Ufika athi umntu xa sithwasa sonke singamagqirha sonyanga obani, ha-a, sizinyange sonke xa singamagqirha, yabo. But kube ngoku kwajika izinto, so ingathi igqirha kumele libe lodwa, yabo. So ndiza kuloo nto yoba sesisiya nje emagqirheni ngoba silahlekelwe lulwazi, silahlekelwe bubuntu bethu. Zikhona iindlela zokuthi uzigeze wena ngokunokwakho, zikhona izinto onozisebenzisa like ityiwa, i-rough salt, sea salt, ufake emanzini, uthandaze, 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 ubike uba uyazigeza, ugeza ntoni, isichitho, isimnyama, imigqwaliso, yonke loo nto uyigezayo. Uyithe wayiqaphela kuwe, okanye uthi uvula amaphupha, uvula amathongo, ufuna ukuthonga, ufuna ukuphupha ngoba usaphuphi, yabo. Uyenza loo nto kokwenu. Kokwenu. Uyakwazi uthatha impepho uyibilise, ufuthe, uthandaze, uphahle, ucele abadala, ucele konke, ucele uNkulunkulu uba enze le nto uyifunayo, okanye ucela nindiboniseni, xa nindiphe iindlebe zakwamoya, amehlo wakwamoya, ndikwazi ubona. Uyasentsho zininzi into onozithatha uzisebenzise ukokwenu ungayanga mntwini, yabo. Zezo mpepho, ilotyiwa, even itswere eli sipheka ngalo, uyafutha ngalo. Ewe, uyahlamba ngalo. Yile ndithi loo nto kumele uyive kumntu onolwazi layo. Omnye umntu uzothi ayikho loo nto, itswere zange lageza mntu, ngoba akayiphiwanga loo nto, akayombulelwanga, yebo. So mawuyiphiwe yinto kuthiwa nika abantu basebenze ngale nto. Zikhona yile nto, zikhona izinto ongeke ndikuphe zona, kwiinduku engeke ndikuphe zona uba uyakwazi ule endlini usebenze kanje nakanje, yabo, because ziyi-secret kaloku, ziphiwe mna. Then zikhona ezokuthi hayi, mcebise nje begude athathe oku noku noku, yabo. So le nto ityiwa zinto esizisebenzisayo, amatswere zinto esizisebenzisayo kakade, because ukutya esikutyayo kuyasihlamba, kuyasiklina. Just ukuthi ngoku sesitya i-junk food, le nto abantu bakudala bebephila bona iminyaka bengabi nazigulo, ngoba bebetya ukutya okuphilisayo. Ukutya nokutya liyeza, cabbage liyeza, tuthu liyeza, yonke laa nto inomsebenzi wayo, yabo. So izinto abantu abanozisebenzisa emakhaya, oomadubula, ityiwa, bahlanganise umntu ahlambe, yabo. But ke ngoku zikhona izinto ongeke uzigeze zona wena ngokunokwakho. Yile nto kukho abantu abaphiwa amandla ukuthi bageze abantu, yabo. So into onozigeza wena zizinto nje, i-bad energies nje, besihamba sidibana abantu, sidibana nemimoya, uhamba ushake abantu izandla, uthatha i-energy ebad phaa, uyena umnika iintlahla zakhe, yena ukunika ezimbi. Sidlule endleleni, siyadlulana endleleni, abantu bakufaka esiphakathini, yabo. Zii-energies nje ezisiphazamisayo, nabathakathi ke abasifikela ngobusuku, bafike emakhayeni wethu singalali, kujikeleza izinto ezindlini. Ezo nto kumele zikhutshwe ngabantu abakwaziyo, yabo. But wena uyakwazi uthini, usebenzise iityiwa zakho, uthandaze, utshize iityiwa zakho, okanye uthandaze ngamanzi wewodwa, uwathandazele, utshize, yabo. So ndizama ukuthi ungumntu ngokomthetho bekumele ukuthi uyazigeza oko iveki naveki, at least once a week unesiwasho osenzileyo phaa kuthi uhlambe ngaso ezityiwa ndithetha ngazo, yabo. Once a week kwenzela ubulawu ubazi, noba ubazanga bakokwenu, ubulawu bonke buyasebenza ubumhlophe. Uhambe uyothenga ubulawu bumhlophe ekhemest. Oh, buyathengiswa nazina. Bufumaneka ezikhemest, noba ubazanga uba bobubo bakokwenu, ubulawu bona on its own la igroup yemithi, ubulawu mininzi bona nje. Ubulawu umsebenzi wabo kukuhlamba umntu, kukuhlambulula umntu, kukuvula amaphupho omntu, ukuvula iintlahla zomntu. So noba bakukwena ukabazi, mhlawumbi abekho abantu abadala or nabo ababazi, uyabuthenga ubulawu obumhlophe ubusebenzisa, yabo. So ndiza kulona uba umntu uyakwazi ukuzigeza engayanga mntwini. Into ekusemntwini into exakileyo, qonda hayi ndixakekile ngoku, kudala ndiyenza le nto, ndizama, ndithandaza, ndiphahla, ndigeza, andiboniswa nto. Kulapho ungoni emntwini khona, kulapho ndithi naxa uxelelwa iindaba zakho kuthiwa uyathwasa, uyathwasa, phahla kuqala, uthandaze, uhambe iintaba, uhambe amanzi, uyophahla khona, uthandaze khona. Ewe, akukho safe ncam, yile nto ingase uhambe nomntu onolwazi laloo nto, okwazi unxulumana nemimoya, oyazi uba ufika wenzeni phaa, yebo. So umntu makazithandazele endlini, aphahle, athandaze, acale uphahlelwe nangabantu abadala, because kakade funeka abantu abadala besiphahlele, yebo, kwenzela kucelelwe uba ithini le nto yalo mntana, akaphangeli, uya akafumani isikolo, omnye mhlawumbi ufundile but akakwazi uphumelela, like ukubheka kwezinye iindawo afuna uya kuzo, akasebenzi, akathini, funeka siphahlile ngoba sizothandaza. Ukuthandaza universal sothi approach ane kulapho sithandaza. Xa uthandaza actually awuthandazeli wena wedwa. Ewe, into yokuthandaza yinto okudala yakhona, yabava abantu bathi zange yakho ne ngaphambili esintwini, ivele ngeenkolo, no, yayikhona, qha bebekhethekile abathandazi. Le ndithi bakhona, bathe kudala bakhona abathandazi, ookhokho bebenyuka bacela imvula ihle, bayinqande xa befuna, xa ibaxakile. Loo nto ifuna umntu omsulwa okhethekileyo, naye uphila impilo engcwele, kwenzela xa icela kungathiwa. Lungisa phaa kuqala. Okay. So ndizama ukuthi singathandaza, masithandaza, kodwa suthandazela wena wedwa, thandazela abanye abantu, because mawuthandaza mos unqula kuNkulunkulu. So ayikho personal le ndaba ke ngoku, unqula kuloo crisis ikhona okanye kuloo nto ikhona ihlupha abantu uba uNkulunkulu siyacela usisindise, siyacela lo. Icawe ndicinga zaza kanjalo, uyabo, uba kuhlangane endaweni eyi-one kucelwe loo nto icelwayo ngomoya, kuphakamisa umoya nje, yabo. But sawungcola ngeecawe nayo ngeendidi ngeendidi nokuza kwazo. So ukuphahla kulapho upersonal khona, thetha ngqo nabantu bakokwenu, ucela into zakho, ucela imoto, ucela umsebenzi, ucela imfundo, ucela nkosikazi, ucela umyeni, ucela into ezipersonal. Mawuphahla uyazithutha ke ngoku, yabo. So exesheni elininzi thina siphahli le nto, sistuck, yabo, nemicimbi sivele siyenze nje. Uvuka uthenga inkoduso, uthenga into ntoni, uvuka wenze, xela abantu bawenza ntoni, but awuyibikanga le nto uyenzayo, yabo. So ukuzinyanga kukhona koko kokuthi uzigeze, then uyaphahla. Sonke siyaphupha, sonke siya kwelamathongo. Uyakhumbula ndisitsho uba singabantu bomoya, singabantu abadala sonke. Siyaya kwelamathongo, uboniswe uba jonga kuzilungelwe, yenza so, yenza so, no yeke le nto ileqayo, le career ileqayo, nantsi wena zakulungela, yebo. So omnye le ndithi uyakwazi uhlala emsebenzini kanti akumelanga uhleli kulaa msebenzi. Abangasuswa mhlawumbi awuphupha, awubona xa ususwa, ucatshukele emsebenzini, uthweni uzothi sisichitho, ugeza uncame, kanti ayisosichitho, uyasikhutshwa phaa. Noba singathi nguThixo ukuba nguye lo wenzayo, yabo. Ile ndithi imimoya ayina abantu abadala banalani uba ukholelwa entweni, long le nikholelwa kuyo ingakulahlekisi kule nto uyiyo. Yabo, so le nto noba senzise iphi term yokuthi nguNkulunkulu owenze loo nto, ngubani lo wenze loo nto, yabo, long wena le nto uyenzayo uyazi uba ingcwele and iza kusa phambili. So intwaso yakho izofika apho xa sekuthiwa suka, ulahlekelwe umsebenzi, ulahlekelwa yinto yonke, then uzoblame ba, uzothi uphi nalo Thixo, yabo. Kanti kudala ususwa and kumele ukhulile le ndawo kuyo, ufikile kuyo, kumele udlule, yabo, udlulele kwesinye isigaba, mhlawumbi uye komnye umsebenzi phana, mhlawumbi kulaa msebenzi ubunyanga abantu qha uzazi, mhlawumbi uphilisa abantu, busithi xa uthetha abantu abaze begowa phaa baphile, but wena ukho aware because wenza umsebenzi wakho, uyipresenter, yabo. Even e-TV uyipresenter, abantu bayakuthanda, awuyazi impact onayo kwaba bantu, yabo. So lana umsebenzi owenzayo funeka uwukhuthalele and uzazi uba ndiphilisa abantu. Izofika ixesha apho kuthiwa no, yeka ngoku, uringelwe yirap, ufuna urapha ngoku, sithi thina hayi bo, ebekade eyipresenter, ngoku uyarapha, yabo, kanti uya-elevate, masuka apha ngoku uzophilisa abantu kule ndawo. So le nto isithwasa sonke, yabo. Ile nto ufike xa umamela ingoma yomntu uyive uba iyatsho iyaphilisa, imimoya kaloku imkhethile uba hamba le ndlela, uzophilisa abantu kule ndlela. Xa uphilisa abantu nawe uyaphila, uyayibona ke bawo. So ile nto indlela yokuzinceda ikhona, abantu babazinceda, nam ndikhuthaza loo nto uba abantu babazigeze, bacela uncedo ebantwini uba ndingasebenzisa ntoni nantoni for ukuzigeza, yabo, azigeze. Xa usiva umoya wakhe exela uba hamba oye ayiya emntwini othile, yiya ke ngoku, yabo, because ngokomthetho kumele ukuthi uyaxelela uba yiya kubani. Yabo, andizuphilisa wonke umuntu emhlabeni, kukho abantu abakule lane yam babazophiliswa ndim, nawe kukho abantu abazophiliswa nguwe. Awuvele uphakame uthi uva abantu bathi yho uyanyanga laa mntu okanye uyaphilisa uye phaa, a-a, mamela umoya, phahla uba ndinezinto zimbini, ndinale lezi cawe zimbini, ndinala magqirha amabini, ndirhalela ukuyohlola. Uyaphahla, liza kuringela eli kumele uye kulo, kwenzela kuphele yonke le nto uba wamoshwa phaa kwadlalwa ngawe, ngoba abantu bayazenzela, bavele baphakame baye, abaceli. So kwantu siyacela yonke into esiyenzayo, yebo ke. Nceda. Now uba ndive kakuhle, kukho laa nto into yobana ngaba uthi ikuba khona ixesha loba kokugeza okanye kokukuhlamba, ufanele uba mhlawumbi uhambe ubheke entabeni, ufike mhlawumbi wenze loo nto yenziwayo, but ke yaziwa ngabantu bayo, abantu abakwaziyo unxulumanisa imimoya nabantu, ne. Now ndike ndeva phaa kwi-social media kuthiwa xa ukhwaza phaa imimoya, ikhona imimoya engekho right, so funeka ube sure. Into yobana ngaba xa ukhwaza imimoya uba specific into yoba ukhwaza imimoya enjani. So ingaba ithini i-take yakho kuloo nto injalo? Ngcwele bawo. Ewe, banyanisile xa besithi kukho imimoya engahlambulukanga, kukho imimoya emdaka kuyo yonke indawo, even hayi, not apha, kuyo yonke indawo imimoya ikhona, yabo. So yile nto funeka indawo yakho icleanse oko, uyahlambulula neyadi, uyayitshiza iyadi, kungabikho mimoya emdaka kule ndawo, so that mawuphahla ubiza abantu bakokwenu, kuze abantu bakokwenu, even abantu abadala, kukho aba bangahlambulukanga, yebo. So funeka mawuphahla uthi ukuthi ndicela ndibize aba bahlambulukileyo baze ngaphambili. So kule ndawo yeentaba, kakade ezintabeni kukho imimoya emikhulu, yebo. Ndizawuthi mikhulu ngoba ayikuzali, yimimoya yendalo, izilo, yebo, i-shape shifters. Umoya ovela ujika ube into ethile, uvela ubone inyoka, uvela ubone umuntu nje ehamba phaa, kanti ngumoya, yabo. So ikhona le mimoya kwezo ndawo zinjalo because iphethwe loo ndawo, inabantu bayo, inabanikazi bayo, indawo nendawo inabanikazi bayo. So it's either abanikazi bayo bahlambulukile or abahlambulukanga kuleyo ndawo. Yile nto wena xa uphahla qiniseka ngabantu bakokwenu, uthi ma uyahamba uyazibika, abantu abadala, ndihamba ndiye entabeni, ndicela nikhokhele, nifike phambili, nisicelele kubaphathi nabanikazi baloo ndawo, basemanzini okanye basentabeni, amakhosi emvelo, amakhosi endalo. Then ma ufika phaa uzodirectwa because ingqondo yakho i-focused, uhamba nabantu abadala, baza kudirect, baphuma ubone indlela uyijika, yabo, uye kwindawo esafe for wena. So nantsi isolution. Yes, ndike ndive nam athi umntu yimpambano loo nto ubohamba uyokumemeza entabeni, kodwa yena uyaya umntu ngelo xesha qha kwi-social media ufuna ii-followers, yabo. So ukuze uye phana, yile nto ifuna sithethe inyani, umntu kuza kumele siyile sothatha amandla wethu, kuba amandla wethu akwindalo, not kwezi lokishi esihlala kuzo, yabo. So into mawuyenze, uphahla endlini, unqule. Imizi yethu ke imdaka, so yile nto kwi-encourage uba yehlathini, yemanzini, yabo. Abantu abadala bakwazi ungena, le nto besiyithethe ekuqaleni. So into mawuyenze, uyahamba uphahla, uthandaza, even if sowusiya phaa uyathandaza endleleni. Le nto sithi yinkenkqe because abantu bathi utheni, hayi, qhubeka impilo yakho le. Ufike phaa uthandaza, ucele indawo eyona right for wena. Ufike ume naphaa xa ungekho sure, ucele indawo, uthi bantu abadala, ndikule ndawo, ndicela nindiphe indawo endilungeleyo apho ndizothi ndinxulumane nani khona. Uzithutha uzoya, baza kusa noba uvangazwi, noba ubonanga mntu, but uzoya kule ndawo i-right for wena. Ufike phaa ke unqula, uthandaze, wenze sure uyayikhalimela imimoya engendawo, yebo. Then uzonxulumana nemimoya ehlanzekileyo eyakokwenu, ucela uba ndicela bahambe ekukhanyeni, because bakhona bangahambi ekukhanyeni. As basiphila, kukhona bahamba ekukhanyeni, ii-family members zethu. So naxa bekwele mimoya, bakhona basetyenziswa yimimoya engendawo, yebo. Ayomimoya ehlambulukileyo yodwa xa masithi umoya, umoya, umoya. Ah, qha sifuna ubiza imimoya ngamagama ngoba ile imosha abantu kwi-social media. Yebo. So xa ufika phaa emlanjeni ke ngoku, uzawufika ukhulule phaa okanye uxubuzise nje uba ufaka nje iinyawo uba urole, okanye ufike ungene straight nje? Andinawukhuthaza uba xa ungenalwazi laloo nto uyongena emanzini. Akudlalelwa emanzini, hayi, akudlalelwa phaa. Amanzi aqulathe okuninzi, yebo. Amanzi kulapho izinto ezininzi ziqala khona, so nendlela ekukhuseleke ngayo kunjalo, nendlela kukho imimoya engahlanzekanga kunjalo, yebo. So ukuba ungumntu okucetyiswe mhlawumbi ngumprofeti, ligqirha or loo mntu womoya, sithi yendaweni ethile, uyaya phaa. Xa ufika phaa awuduywe emanzini, ufike kule ndawo, le ndithi ufike ume uzibike, yabo, ngoba na ile nto i-dangers phaa, ungakwazi ubizwa, uve kukho into ekubizayo, okanye ubone umntu ekubiza, ubone ugogo phaa ekubiza, ubone umkhulu, ubone into, okanye uve ilizwi uba yiza, yabo. Senje zininzi nezinokwenzeka. Azifuni koyikisa ababukeli, kodwa kufuneka sizithethile ezinokwenzela abantu benze into abaziqondayo, yabo. So le nto ma ungenalwazi, iya nje cam kwamanzi, ufike uphahla, uthandaza abantu bakokwenu, ungade uyongena emanzini. Yabo, wena uzazithonga usemanzini, uthonga uthini apho, baza kuxelela xa besithi ziyele emanzini, but kuqala bazawukubona, bayakuthesta mos, baza kubona uba kulungele na ungena emanzini, ukuba unesibindi na, yabo. Umzekelo, thina abantu abathwasiswa ngabantu abadala yimimoya, akho gobela kobani, ndiyaziyela nango-3 ebusuku kuseni. Ungena emanzini. Noba ndihamba, noba ndiyentabeni, noba ndihamba, noba ndiyemanzini, ndingene ndenze le nto ndizoyenza. Andifiki ndenze nje phaa, kwi-process ufike unqule, uthandaze, unikele ngento oziphetheyo. Umzekelo, abantu bawuthi ke bayazi kwiinto ezizokuthakatha abantu loo nto. Yile nto i-social media lokhu umsebenzi wayo kukuveza, kukudodobalisa isintu. So nto nanto yesintu ephakamayo bazoyidodobalisa ngokwenza ii-shows ezigxeka okanye ezibulala okanye eziveza ukungcola, ibe ngathi angcolile amagqirha, angcolile abantu abahamba ezindawo, yabo. So phaa ufike uphahle, uthandaze. Xa ungumntu onjengathi othunywayo, uyathunywa and uqinisekile because uthunyiwe, because uyabazi abantu bakho, angeke bakulahlekise. Sekukho irhorho ibonayo phaa, uvele ucamagushe because ubona isihlwele. Imaki iba khona irhorho ibonayo. Isilo, noba yirhorho, noba yintoni. Uyibona. Uxola uba ndisebenzise eli gama lerhorho. Uyibone uba nantsi. Isilo, uyibone le nto uyibonayo, and xa uzufika ubuye ubalisela abantu apha Yho. uba ndabona into ezithile, mhlawumbi ayikho nanye le nto uyibonayo. Ndiyabona ikho nto zazibona, kodwa because uthunyiwe, uthunyelwe ntoni phaa, yebo. So udibane nezinto zaphaa kwenzela uziqonda uba tyhini, ndizendaweni erayithi. Ubona isayini usafika okanye usaya, ubone isayini, yebo. Wanawujika ufuna loo nto. Ojikayo kaloku, baninzi bayajika ke, baninzi bayajika. I-most yabantu abangamagqirha bayajika ezinto, bayazoyika iindawo ezinjeya because ufunwa wedwa, yabo. So bayoyike, kanti bubukhosi bakho. Yile nto uzofika umntu abele gqirha for iminyaka emide, abe ngathi uyasokola, yabo. Kude kuthiwa hayi, yasokolisa, yintsokolo yodwa le nto yobugqirha, yabo, kungoba ubaleka ubukhosi bakhe. Laa mntu xa unohlala naye phantsi umbuze uba zeziphi iindawo kwakhe wathiwa yiya kuzo, uza kuculela, ndabizwa emqolombeni omnyama onjani, hayi, ndicinge mna. Yho. Xa ufuna uya nomntu, abamfuni lo mntu because ukhethe wena uboniswe le imfihlakalo, ufundiswe imfihlakalo, unikwe le nto uzoyinikwa, yebo. Ubuhamba ne-friend yakho, udibana nomzali wakho noba kuphi, masithi town, ufuna ukunika i-20 rand, akakwazi ukunika wedwa, andikukumtshomi. So if uyakunika, yeyenu nobabini, yabo, okanye angakuniki. So into enjalo le nto yakwamoya, uhambo lwakwamoya, apho bendisiza khona uba negqirha, nditsho uba andithi liphelele phaya ngomntu womoya, a-a, liyadlula kwesaa sigaba. Isigaba sobugqirha yi-foundation, kulapho kulungiswa khona ukuhlala, kulungiswa indaba yabantu abadala, kulungiswa umsamo, kulungiswa ikhaya, kulungiswa izinto zekhaya qala. Le nto yenzelwa kokwenu, laa nto usiwe ezintlantini zakokwenu, kwenzela ulanda abantu bakokwenu, babuyise endlini, wenza izinto zakho, wenza izinto zakho, ubugqiba ubugqirha, ubuyiswe ekhayeni, ube ligqirha elipheleleyo, uphathe amatshoba wakho okanye itshoba lakho okanye ya, ugqibe nje. Kukho isigaba esilandelayo okanye izigaba zakwamoya, zezi zithi yiya entabeni, yiye phiphipi wedwa, okanye bathi yiya nobani, yiya nalaa mthandazeli, yiya nalaa mprofethi, yiya nelaa gqirha. Abantu abamazi uba unalaa mandla wokucela kwabaphathi baphaa kwezi ndawo sithetha ngazo, kulaa makhosi emvelo aphethe amanzi, aphethe. So laa mntu uyayazi uba ufika athini phaa, and bayamazi uba koyiki, yeah, because xa usoyika abade bakuse kwiindawo bayaziboyika kuzo. Bayathetha nathi abantu abadala uba hayi, siyakubona uyoyika, sukoyika, like sowuhleli kokwenu, uyaphupha, uyathonga, bakufike ba sukoyika, bakubonise laa nto phaa. Uyibone ngokulapha. Ewe, umzekelo, thina singena emanzini, silapha, ungene emanzini kwenziwe yile ritual bemele uthi ndiyele phaa, but ndilapha spiritually, ndingeniswe emanzini spiritual. Umprofethi angathi xa ndijongile, kumele wena uye emanzini, kumele wena uthini thini, okay, then ndiyaphahla abantu abadala. Umprofethi uye wathi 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 wathi, xa nindibonisa ibinjani, mhlawumbi nam ndithonge nyhani, ndiyazibona ndisengxangxasini, yabo, okanye ndiyayibona nantsiya. Ndiyaphinda ndiyaphahla abantu abadala, ndicela nindiphe amandla uba ndihambe ndiyofika kulaa ndawo. Andithi bayandithuma. Angekho umntu omdala akuthumiswa ngangakuphi imali. Kho le nto athi umntu. Hayi, ndiyayibaleka ngoba andinamali. No, ayoyakho. Awuzuba namali yakho kaloku uzuthwasa, uzawuba nemali yabantu abadala bathi thwasa. So uba bathi thwasa, cela, ndicela amandla, ungaceli imali, ndicela amandla ukuthi ndithwale lo mthwalo nondinika wona okanye lo msebenzi nithi mandiwenze. Bazowenza ngendlela yabo emangalisayo, so subathuma. Ngabo abathuma wena. Xa uzocela imali, ndicela nindiphe umsebenzi, ndicela, then babeqonda thina le nto besizokwenzela mahala nje. Buzawusiwa kwaThongonkulu, ufike uyenziswe yonke le nto mahala. But ayikho mahala because bayaxoxa kwele mimoya, bavane, ithongo lam nethongo lakho livane. Uba sokwenza kanje, sokwenza kanje. Umzekelo, uzoza apha kum unaloo ngxaki, then wena ubusithi awunamali, uphahle phaa, uzoziswa apha ekhayeni, mhlawumbi uthunyelwe kuthiwa yiya phaa, anamali, hayi yiya phaa uthunywa khona, ufike ubike ingxaki yakho. Umntu ke ongumphilisi nenyangi, imali ayiziphambili. Konakala ngenxa yezinto zaye zafika. So abantu babeka imali phambili. Le nto so sengathi ngoku angeke uphile imali ingekho, yabo. Zobuyela kulaa nto besithetha ngayo. Ngoku usiwa kulaa mntu ungenamali. Le nto akekho umntu othi angeke athwase kuba akanamali. Imali yiyo eyamosha izinto, yabekelwa phambili. So bendisathi into umntu othi yena akathwasi ngoba akanamali, uyazenzela kaloku intando yakho. So kumele xa kuthiwa thwasa, ucele kubantu abadala uba benze indlela yokuthi uyenze loo nto. Le nto xa uthunywa evenkileni umntu omdala, ukupha imali yokuthi uyothengisa sonke, akazuthi hamba sonke ugqiba athule, yabo. So bayakwazi ke abantu abadala elokuphahla, elokumase ndicela nenze indlela, ndiyavuma ukuthi le nto nindithuma yona ndiyenze, okanye le nto nindicela yona ndiyenze. Baza kusa kule ndawo uzoncedakala kuyo because bayancokola, bayadibana, bayanxulumana, yabo. Uba mhlawumbi banxulumane abantu bakwenu, banxulumane nabasekhaya, ithongo lakho nelam, bathethe okwabo, bagqiba umntwana ethu unale ngxaki and sicinga ningakwazi ukuthi nisincede, yabo. Then kunje nanje phaa emhlabeni emntaneni wethu kasebenzi kokwaba kusetyenzwa i-grant, whatever whatever, but iba kwenzeka indlela yabo, akho mntu uyaziyo, abacingi njengathi. And siye kufuna uku-understand abantu abadala nge-logic yethu. Hayi, spiritual world, kufuneke nawe ube spiritual ukuze ukwazi ucinga njengabo, but angeke ucinge njengabo uselapha, funeka ube phaa kwelaa lizwe labo, bazokukrobisa bajonga yile nto sisenza kanje, yabo. So bazawukusa ke ngoku kuleyo nyanga okanye umphilisi ungenanto. Nditsho kuloo nto uba if kuthiwa thwasa wena uthi awunamali, bangakusa ephehlweni ungenamali. And ndicinga kudala umntu wayesiwa engazazi, avele avuka aye kulaa ndawo, yabo, aphaphame sephaa omnye because bayazenzela, yabo. So bengazenzelanga bayakwazi ukuthuma, bathi yiya kubani. Xa ufika kubani uyayazi uba makathini, akuncede ubani ungekho mali because uyayazi naye, ithongo lakhe liyamxelela uba sebenza, umsebenzi wakho kukusebenza, umsebenzi wakho kukuphilisa, imali iyawubonakala. Uza kubhatala ngantoni lo mntu engaphangeli? Wawungavuli like ususe ubumnyama obu kuvele intlahla yakhe. Akho gqirha linokunika intlahla okanye improfeti or umthanda, ikuwo intlahla but ivalekile ngezi zinto. Lo mntu kumele asuse ezi zinto kuvele intlahla yakho, yabo. So ndiza kule nto i-relationship abanayo abantu abadala, bayakwazi ukwenza izinto zenzeke. Uthwase ugqiba ungenamali, imali izawuvela. Mhlawumbi mna nje bendiphilisa abantu, uthunyelwe kum uba ndikuthwasise ungenamali, uthwase uthwase, kanti kum kuzawungena abantu, intlahla, abantu bakokwenu bazawuthumela abantu, ii-patient, xa ndisithi abantu abazoza beneemali. Yabo, ufike kuyagcwala apha, kuyafolwa, mna ndithi lithongo lam, kanti nolele lalo mntana lo ndimnceda ungenamali. Into abakwazi uyenza abantu bakokwenu kukuthi bazise abantu, lo mntu abamazi uba uyaphilisa, like bayakumaketha, if ngayibeka kanjalo, yabo. Kuza abantu baze kuwe, wena nje bunyanga ufumana imali, yabo. Xa ungumntu omoya uzawuyazi uba hayi man, le ntlahla ikhona ngenxa yezihlwele ezithile, yabo, ezikhona apha eyadini, ngoba lo mntana uzomthwasisa gqibe kwenzeka even nokuphuma nokuthini nje, bebeneento zokuphuma kii-ceremonies ezinkulu endingazi-understandi. Opinion ke sizawushera xa sineetopic ezinjalo, yabo. So ufike aphume ephehlweni lo mntana, agqibe le nto ebezoyenza, inkomo yakho uzoyifumana and futhi soyifumene naba bantu. Xa urealize xa iphumile banqaba abantu esigodleni, yebo. Then abahlali, hayi bo, wayinyanga. Kwenze njani? Wayithwele. Yabo, wayithwele. Kanti no, yindlela benisebenzisana ngayo nemathongo walomntana. Yabo, bona bazi and abazukushiya immediately xa iphuma laa mntana. Hayi, bazazobulela, baze bazobulela ngendlela abafuna ubulela ngayo. Is either baza nenkomo yakho or baphinda bahlale nawe, bakuncedisane nawe. Yabo, umzekelo, andinasipho soku andinasipho esithile, andinaso mna, but izihlwele zakho zinaso, so ziyakwazi uhlala apha, ndisebenze mna nabo, bandincede uba ndiyenze loo nto. Masithi andikwazi unyanga ikhensa, but ndikwazi uyinyanga. Ngoba kukho abo bantu bakokwenu babulelayo, baza nezipho zabo, mna ndingenazongo, then ndizibone sendiyenza loo nto. Xa ungumntu omoya aware, awuziboni sowuyenza, uyaphahla lukuxelela uba hayi, le nto ize kanje nakanje. Yebo, so ndizama ukuthi kule nto abantu bathi abakwazi uthwasa kuba bangenamali, ayikho into enjalo. Yebo, awuthwasi ngoba uyabaleka. Umntu xa efuna ukwenza into uyayenza. So if uyafuna ukuthwasa, mhlawumbi abanye abaqonde noba mabathini. If kumele uthwasile ndawunamali, uyaphahla, uthandaza, ubike imeko yakho uba bantu abadala ndiyaniva, ndiyawuva umyalezo wenu, nabantu mane bendikhumbuza, abaprofethi mane bendikhumbuza, oomakhosi mane bendikhumbuza, ndiyacela ke ukuthi nenze indlela ukuthi ndikwazi ukwenza le nto niyifunayo. Uzobona even ibhayi, if kumele uthenge ibhayi, kungafika nam ndithi enalibhayi. Ungazange wena wacinga. Usithi sisancokola, mhlawumbi sincokola efowunini, ndithi ndisend u-cash send ina nantsi, khawuthenga amakhandlela. Umangale wena, hayibo, ngubani owenza laa nto? Lithongo lakho liyakuzamela. Yabo, singayenzi le nto ingathi benza imilingo abantu abadala, benza imilingo. A-a, ngabantu abadala abo besithetha ngemimoya ke, abo besothi ewe yona yenza imilingo, zii-shape shifters kaloku imimoya. Sisigaba esithile ke eso. Le nto umaka saqala udila nabantu bakokwabo, bamzamele izinto azidingayo, bamphandele ngendlela abaphanda ngayo, banxulumane nezinye izihlwele uba siyanicela umntana nimncede ngale nto, thina sisabambekile, xa nimncede enze laa nto sokhululeka, cause sifuna sikhulule. Ukukhululeka kwethu, sinika umntana into zakhe, sinika umntana izinto, nani kuni siyabulela. Yinto enjalo into yabantu abadala. Okay. Uziqonga uba mhlawumbi ilantuka le nto yokucommunicate nezinto mhlawumbi zaloo ndawo, mhlawumbi zasemlanjeni nasentabeni. Ndiqaphela xa sikhulayo, ubona xa sikhulayo kuyoqutshwa, xa kufikwa phaa sifika sijula amatye uba masiphume into zomlambo, ubusuku bobenu, imini yeyethu, nto sisho uba ikhona laa element yoba sake sayifuna. Ni-aware. Ngezinto ezinjalo. Kumele ukuthi into ethile siyayenza. So apho bendisiya khona, bendisiya kulaa nto uba ewe yona isentsho uba abantu abaninzi bayayazi loo nto, xa inoba mhlawumbi abanye bayibaleka ngoku, mhlawumbi sebebadala laa nto, babeyazi uba kona bendifuna uba sasiqubha sonke, sasiyenza, mhlawumbi yayisenziwa kwanguye ubuqu bakhe, singeya mhlawumbi sayifunda kuye, yebo. So apho ndiya khona kukulaa nto yoba abantu bayoyika gqithi laa nto yokucommunicate nento abangayiboniyo. Hence ke ngoku bafikelele kwesaa stage sokuthi eyi, man, ingathi inako ububashade okanye inako into yokuthakatha xa uzawuthetha nezinto ongaziboniyo okanye kwathini, into ezinjalo. So xa ndisiya ke ngoku kule nto yamagqirha, ndifuna ureflecta kwinto edibanise nogobela. Ingaba ugobela uyazitshuzela okanye siqale kugobela uba yintoni ugobela? Ingaba uyazitshuzela okanye ilaa nto itshuzwa ngabantu abadala? Ncele ba. And nyhani yinto ebhida abantu ke leyo. Ufika abantu benogobela nje abaninzi okanye umuntu ephume engena, yabo. Ukugobela ligama lesiNguni, ugobela, ukugobela, yabo, ngumntu omgobelayo. Yinkosi yakho lo mntu lowo. Yabo. EsiXhoseni le ndithi sometimes lilwimi nje lilenza ngathi asithethi into enye. EsiXhoseni bathi ligqirha lakho lo mntu uza kuthwasisa. So ugobela ngulo mntu uphekayo, ngulo mntu ukufundisayo, ngulo mntu ukukhulisayo. Yabo. Akakhulisi abantu bathi ukhulisa idlozi. Bayithetha kanjalo kwi-socials. Akakhulisi idlozi, laa mdlozi lidala kaloku. Ukhulisa wena mntana, yabo, ufundisa wena mntana. So lo muntu lo ngumfundisi, i-teacher masiyibeka ngesilungu, yabo, i-spiritual teacher. Ezibande sibande si-spiritual teacher, ndingugobela, ndingulo mntu, ndingumzali, because uba ngumzali. So ndicacisa uba yintoni ugobela, yabo, ngumntu omgobelayo, ngoba xa ufika kulaa mntu uyagoba, ngumntu omdala kuwe noba yena mncinci kunawe. Ngabantu aba bamombathileyo badala. Nawe unabantu abahamba nawe abaza kuxela uba goba, ungaxelwanga nguye, bazaxela uba guqa, yabo, umguqele lo mntu lo mdala. Then yenye into yoba niyobonisana uba niphilisana njani. Ndicinga uba kuyacaca nagobela nditsho Ayicacile. Okay, so ugobela, hayi not uba wonke umuntu oligqirha, osisangoma, ungumprofeti, ongumthanda, onesisipho naye ne-calling ngugobela. Siyayibona iyenzeka ke. Wonke umuntu oligqirha uyathwasisa, wonke umuntu oyiloo nto uyathwasisa. Ngumntu oyiphiwe yena kuqala. Ubugobela sisipho. Ubuqu baso. Luxanduva. It's like uye e-university wofundela ubutishara. Yeah, but ngoba ufundiswa through experience yakho, through ukukhula kwakho, uyafundiswa ukudila nabantu. Yabo, kwenzela ngenye imini xa udibana nabantu ukwazi ukuthi ubafundise, benako ukucinga ngendlela yokuthi abantwana bafani zonke ezanto, yabo. So sisipho uba ngugobela. Ndingathi lubizo, because uyibizelwe laa nto. Kukho abantwana out there abakho balinde wena. Yabo, ibuyele kule mpendulo, kule question ukuthi uyazikhethela, awuzikhetheli. Ugobela wakho sekhona, sebekiwe, ulinde wena, umele wena. Yabo, omnye ugobela akakafuni next, unesipho sobugobela sokufundisa, akafuni next ngento zentwaso, usengumntu nje. Wena ngabe uyagula unamalungu, uba ngathi uyambona lo mntu, uba ngathi uyambona, uba ngaphahla lo mntu uphi, bangade bakubonise ubuphi, ngoba kwayena akekho ready. Akekho, akakaqalisi kwanto, yabo. So bakwazi ukudelayisa lo mntu, mhlawumbi baphinde bakukhangele lomnye, yebo, but iyanqaba into yoba ukhangelelwe omnye, but ikhona, ngoba kuyenzeka uba ndisweleke, ndide ndisweleke mna gobela wakho ungekazi kum, yabo, ndisweleke. So kumele kaloku uphinde wafundiswa, kumele baphinde benze research, bakhangela umntu one-qualifications ezibazifunayo, onale mimoya abayifunayo, onala mandla abayifunayo, eziba ndisithi akuthwasisi wonke umntu. Then angeke ukwazi uzikhethela ugobela, ngoba uzazikhethela umntu ongenamoya, ongenamimoya le wena unayo, ongenamandla anga wokuthi akukhulise, mhlawumbi unamandla kunaye, asilingani, yabo. So mawusiwa kugobela, uyakwazi usiwa kugobela ube mhlawumbi uzaba namandla kunaye, ane, but okwangoku udinga yena kwesi sigaba kuso, yabo. Mhlawumbi kwisigaba sobugqirha, mhlawumbi uzaba sisanusi. Sanusi ke yimboni leyo, ngumntu osele mdala ethongweni kwezinto zemimoya, kwiinto zesintu. Umdala such that ukwazi ukuphendula into ezininzi, yabo, uneempendulo. The doctorate. Yebo, ya, gqirha lowo. So umuntu uyakwazi kweso sigaba, but okanye uneso sipho, ane, but ngoku sengumntana. Then uyakwazi ukuza kuwe mprofeti, umfundisi ubuprofeti, umfundisi ubuprofeti. And akabi nagobelo uyi-1 into njalo. Umuntu onezipho ezininzi akabi nagobelo uyi-1. Agqibe aphume aye komnye. Agqibe for loo nto mhlawumbi specific, because uyakwazi uba nezipho ezininzi but ezinye awuzichathi, awuspecialize ngazo, yabo, as egobela. So abantu abaziswa kuwe ngabantu abaziselwa into ethile apha kuwe. Then nezinye ungafane uzichathe mhlawumbi, okanye ubugobela. Ukhona umuntu ongugobela qha, akanyangi bantu. Uyafundisa. Athwase nje, agqibe, azazi izinto, then afundise. Nimane uthi akungeni bantu, abazawungena ngenxa yabantwana bakhe abantu. Ikibuyela kanto bendiyithetha. Bangena ufike besithi sowumthatha wena athwasana. Nanku angena umhlekazi phaa, soguqile phambi kwakhe, somxela iindaba zakhe. Akangeni nokungena, usephaya, usangena eyadini. Akake ngeni apha endlini. Wena athwasane lo mntu kudala umxela ubuyeza. Yabo, ndenza umzekelo uba kukho into ezinjalo. So Bakwazi ungena abantu kwesi sigodlo, not because uyalapha lo, abanye bathi akalaphi kodwa uyathwasisa, uthwele. Yile ndithi singabantu sisebenzisa ilogic, sifuna uunderstanda ezi zinto, yabo. So umntu akakwazi uzikhethela ugobela ngoba uzawuxakana nento. Umntu ugobela uyamphahlela. Bakhona ke abantu abagulayo, ba-willing ukuthi bayithathe mhlawumbi le ndlela yabo, le journey yabo yokuthwasa, bengaboni ugobela, bangaphahla, bacleanse, bathini, yabo. Mhlawumbi awunagobela, eziba ndisitsho uba abanye bethu asinabo ugobela. Mhlawumbi awunogobela, just ukuthi wena ingqondo yakho uyithathe wayifaka uba kumele kubekho umntu, kanti nokudala bezenzela abantu bakho, balinde wena uba wenze le nto abakuthuma zona qha, yabo. So ndicebisa ukuthi umntu makathonga ithonga ezo nto, makazithenge, azibeke emsamo, azibeke apho aphahlela khona, azibike. Nalo libhayi, abantu abadala, nindibonise lona, ndicela ukuthi nindibonise ngalo, nindityhilele ngalo, lithetha ukuthini, lela kuthini, ndenze njani, yabo. Nto nanto, nantsi intsimbi le ndini nindibonise yona, nathi mandiyifumane, nantsi, ndiyithini. Uyazithenga zam xa kuready bakubonisa ugobela. Sometimes bazokubonisa, baza kudibanisa naye. Sithi sihleli kanje, ndive ngawe sowusithi bathi abantu abadala ndize kuwe, then mna ndibe sendiyiqonda, yabo. Okanye sihambe sigoduke, xa ulele uphuphe ke ngoku, ungona uphuphe ugobela wakho lo ndim uhleli naye, uncokola naye etawuni mhlawumbi, yabo. But yile nalapho funeka uphinde uphahle, ngoba omnye umntu uzawukwazi basebenzisa izinto abantu out there ukudontsa abantu, yabo. So le nto yeah, funeke wena uphahle, ubike uba bantu abadala ndidibe nomntu oso so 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 wathi wathi, mhlawumbi kazincole neento zomoya, yabo. Mhlawumbi masele umphupha uyaphahla, immediately uvuka uyaphahla: bantu abadala, ndiphupha umntu bendihleli naye izolo esenza so so so, kwenzakalani? Then bazomane bekuphendula mhlawumbi ngezibonakaliso or ngamaphupha noba bathethani. Baza kubonisa nendlu yakhe abahlala khona, kanye bakuphi i-address, kanye bakubonisa iroom yakhe ime njani, kanye bakubonisa indumba yakhe ime njani, kanye bakubonisa izinxibo zakhe, amajazi wakhe okanye iintsimbi zakhe, kwenzela xa uye phaa uyombona, mhlawumbi uyombona nje, uqonda uthetha kubantu bakokweni uba ndibona umntu osoyo esenza so, zonke ezaa nto bendikade ndinazo uyazi unazo naye, yebo. Kuthiwa masiyombona. Ninelungelo ukuthi niye kumntu noba niye ngohlola, niyohlala naye, nixole uba umntana uphupha so naso, then phaa uza kuvezela ezaa nto, athi ewe, nazi nazi ento ubuzibona, nazi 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 nazi, yabo. So into eyobugobela injalo, awusoloko umboniswa, awusoloko umphupha, more especially abantu bomoya. Abantu bomoya ixesha elininzi izinto azizi ngokwenyama, ubone umntu ngokwenyama. Uyakwazi wabona naba bantu, uphuphe naba bantu, nanku ubani nanku, but awubazi, yabo. Ufumaniseke uboniswa apho uya khona, aba bantu uzodibana nabo, apho uzophehlwa khona, but awubazi abantu. Uzobona mhla usiwa phaa, and uyasiwa nje uyofuna ibhafu wena. After ibhafu baphakama abantu bakwenu, bathi sicela ulungise umntana, sicele usilungisele umntana, umguide, umfake endleleni. Then siyaphahla again, baphinde naxa ulele baphinde baxele, bathethe nawe uba hayi, ngumzali wakho lo. So ngoku bebekusa kuye, bakusengenye into. Yile nto siyakwazi uhlala kanje sincokola, sincokole nganto yamoya, phithi phithi xa ukokwenu uyaphupha ke ngoku, uyandiphupha, then uzothi hayi bo, uyandithakatha laa mntu, a-a, yebo. But nawe funeka uqiniseke, phahla phaa, uyohlola futhi nakwezinye iindawo uba uyafuna uba hayi man, ndibona umntu onje senza kanje. Laa mntu uregistered emoyeni, ubungumntanam, so uregistered emoyeni, baza kuxela uba wena ugobelo wakho ngubani. Hey, nowenza kuphupha lo mhla. I feel like ndizaphupha. Ungathwasi. Kukhona laa nto ke uba most of the time kudla ngothiwa kukho abantu abakubona njengoba uke watsho, wathi umntu kamoya uyakuscana. Kukho abantu abaskenayo amandla omnye umntu, uba akuscam, uba akuscane uba uzawuba lolu hlobo, sentsho uba and ke ngoku ingathi uzawuba ngaphezulu. Kuthiwa uyakwazi noblocka umoya. Ingaba ithini take yakho ngaloo nto ilolo hlobo lunjalo? Kuthiwe iyablockwa, sentsho uba yonke into yakho kamoya. Ncele baba. Abantu bayatyhilelwa ngamandla nawo kanye nento ozaba yiyo, then umuntu abone nyhani le nto itsho uba yho, uzasixaka lo mntu, yabo, okanye yho, whatever uba yintoni le ezintlokweni yakhe. Into akwazi uyenza kublocka wena uba amathongo unganxulumani namathongo. Ungaboni nix. Akablokhi isipho sakho, akablokhi amandla wakho. Okay. Akazuyenza nto into eyeyakho. Into ayenzayo nguwe wena, uyayazi uba ulapha emhlabeni, ezinye izinto awuzazi. Ablokhe uba ungaphuphi, akufake isichitho uba abantu bakwenu abahlala, abantu abamdala endaweni emdaka. So xa unesichitho umdaka, then bayaqhela, fumaniseke bangapha irhardeni nguwe kanye lidonga nguwe, babangathi wena ubeva, babangakrweca ubeva, yabo. So into afana yenza umntu kukungcolisa wena, ngcolisa ikhaya lakho. Yile nto amakhaya emdaka, yile nto nathi siba mdaka, because abafuni siphumelele. So umthakathi eyona nto akwazi uyenza kuvala wena, not isipho, not amandla. Amandla akahlale khona mila kulangazelela, such that le nto xa udibana nomprofethi olungileyo, bakhona abalungileyo, bakhona abangalunganga. Ndizamane sithi umprofethi ke, ndingamane sithi igqirha, intoni, umprofethi into obonayo khona, amagqirha ayabona mos. Ezinye izinto sazicacisa ukwahluka deeply ngezi zipho, yabo. So bendisathi umntu uyakubona uba lo mntu unamandla mani, qha kukho le nto imnyama imsithileyo, yabo. So akwazi ukukrweca athi, "Man, yazi ngathi ungathi, yabo." Mhlawumbi akushiya apha, angaxeli noba kuthini. Omnye axele uba, "Yazi xa unothi uthi kungalunga," yabo. So ngoku sengxakini, because noba ungaphahla, impendulo awuzuyifumana, ngoba kuvalwe uba wena unganxulumani nezihlwele zakho. So izihlwele zenzeni? Zikuthumele kulaa mphilisi oza kunika isolution, then wena funeka uacte, wenze laa nto ebethe yenze. Uzomthemba njani? Thandaza, ubuze uba ingaba uright, but uyayiva into xa iright, xa iza kulungela uyive, uve uqonde, "Hey, ndiphilile." Immediately ndithetha nalo mntu okanye ndidibana nalo mntu, then mandenze laa nto. Xa uyenza, after uyenzile, nantsi into yakho ivela, nangamaphupha ebuya, yebo. So umntu athi abantu bayathanda ugrogrisa abantu, lethi i-social media soloko ifuna ukuchitha into yabantu, yabo. So soloko beveza idrama, beveza ii-cases zokuthakatha, beveza ubumnyama, ngokungathi intwaso yiloo nto, yabo. So ndizama ukuthi mna ukukhanya kunamandla. Noba umntu angakuvala thina, vala athi uvala isipho sakho, uzohlanganiswa nabantu abangcwele, bakuxela uba, "No, yazi xa unothi wena kungalunga," yabo. So ndibona njalo mna bawo, ndiyazi injalo uba akekho umntu onothatha amandla wakho okanye isipho sakho. Okay, now xa sisayivala, ingaba mhlawumbi yeyiphi enye into onqwenela ukuthi kule ipart, which is upart 1 wale kwesitopic besithetha ngazo apha namhlanje, yeyiphi enye into ocinga uba fanele uba ufuna uyi-adda, kodwa ingachaphazeli upart 2 wethu esizabe sithetha ngapho? Phofu asiyazi noba izamchaphazela okanye ayizumchaphazela, kodwa ke yeyiphi enye into ofuna ukuthi xa ugqibelisa ngoku kwesi siqendu sangoku uyazisa ababukeli? Alright, hayi, masibulele ba. Noba ndicinga mna noPathi uzochaphazeka kule nto besithetha ngayo ngoku, ngoba imibuzo ingakhona, yabo, nokucacisa kabanzi. Eyona nto ndinokuyithetha kukukhuthaza abantu babathandaze. Bakhuthaze ukuthandaza, ndikhuthaza ukuthandaza ubusuku nemini, uhlele etoilet, uhamba endleleni, uyathandaza, ngoba sisempini, empini yomoya. Yebo, nempi esawujongana nayo yomoya. Zininzi izinto ezawukwenzeka, zininzi esezisenzeka, but asiziqapheli. Kanti xa sinothandaza singaziqaphela. So ndikhuthaza abantu emakhaya bathandaze, even nento emibuzo abanayo yeentwaso, yeentoni, zizabatyhilela xa bethandaza. So ndicebisa ukuthi mawuphelelwa buthongo ngelaa xesha uphaphama ngo-3, thandaza. Phaphama ngo-2, thandaza. Uphaphama ngelaa xesha uphaphama ngalo, thandaza. Then ndikhuthaze ukuthi abantu bageze. Bageze, kugeza kuninzi, kube sikhakhanyile okunye. Uyageza ngamanzi, uthandaze. Actually, qho xa uhlamba thandaza, xa usenza into thandaza. Le nto nditsho because xa uthandaza wenzani? Uyazibiyela, uyazibiyela, ubiza okulungileyo. Then okumdaka akukwazi uhlala endaweni esikoni, njengoba nokusikoni ungakwazi uhlala endaweni emdaka. So le kuthandaza uyadudula, uyakhalimela, yabo. So if uthandaza oko, u-increase ii-chances zokuba uphile kakuhle, utyhilelwe, kuvuleke izinto zakho, kuvuleke amathongo wakho, impumelelo yakho. Ndizokhuthaza abantwana bomoya ukuthi babathathe uhambo labo, yabo. Bayeka ukujonga ukuthi abantu bazothini, abantu abazothini. Kukho ii-families ezingayivumiyo loo nto okanye ezichasayo, yabo, ziyibize ngamagama into enentwaso, noba yeyiphi intwaso, ngoba umuntu uyaphupha. So ndikhuthaza mna ukuthi umntana omoya aziphakamele i-journey yakhe, yabo, aziphakamele. Andithi aphikise abazali okanye athini, agxeke into ezenziwa ngabazali, because imizi yabo abantu abadala, yabo. So ndizama ukuthi ayiphakamele ngokuthi aziqhelise ukuthandaza, aziqhelise ukuya kwezi ndawo zivulekileyo, yabo, amathafa kanje, afike azithandazele, ahambe i-journey yakhe. So ndingayivala apho namhlanje uba ndikhuthaza abantu uba ayikho into esiyilindileyo, yabo. Ubuya uyaziqonda uyaphupha namaphupha athile, dibana nomntu wokomoya, ubuze into zakho, ungabi nantloni, ubuze ukuba hey, ndiphupha kanje, hey, ndibona kanje. And niba-respecte ke abantu bomoya, ndicela loo nto. Ungaboni umuntu emncinci njengam, umbize ngamagama uthini, umhloniphe nabantu abadala, hey, mkhulu, gogo, camagu, thokoza, uzawuva ngaye uba kumele uthini. But umhloniphe, uhambe uyocela uncedo kuye. Ningabaxhaphazi ezifowunini, soloko niqonda izinto ezifowunini, niye kubo, nihlale nabo phantsi, noba ufuna nto, noba kuxakwe yintoni, noba ayinanto kwenza nantwaso, xakwe kungaphangeli, xakwe kungafundi, yiya kubantu ubabona uthi bangabaphilisi, bazinyanga, uhlale nabo nje phantsi ngale ndlela esihleli ngayo, sicebisana ukhangela uba uzuphuma nanto na enawuthi kusebenzele. Nkosi ba. Sibulele. Hayi ke, nisivele ke babukeli into yobana ngabe ibalulekile into yothandaza. Akuthandazwe ke noba funeka ube besendaweni ethile specific, okanye enkonzweni, okanye indawo kuthiwa noba usetoilet, noba undawoni. Not ke, I'm sure nobutsho noba not xa usengxakini kuphela. Ewe ba. Hayi ke, sisivala kanjalo ke isiqendu sethu sanamhlanje seWeekly Podcast. Lona ke ibingukwanele wakwaMduba. Apha ecaleni kwam ke nditshilo ndihleli naye ke uThongo Nkulu, uyafumaneka ke phaa kuFacebook as uThongo Nkulu. Injalo mos. Yeah, iziko lakwamoya. Iziko lakwamoya. Ngcwele. Sibulele. Kude ke kube lixesha elizayo. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.